Bali. Pesonanya Bali. Set, set. Aduh. Pengen tidur, no. Live. Wih, jadi ke live, wih. Eh, TikTok. Ada namanya, wih. Pesonanya Bali. Dia aja, dia aja. Adi Kuta, kasih. Baru mulai. Sisia kan takon aku, wi ngalih nak jegég-jegég. Terima kasih, terima kasih. Rahayu. Terima kasih absennya. Nggih, Yuda Getakan. Nyoman Sumatra hadir, suksma semeton Sumatra. Cap Raja, terima kasih absennya. Nggih, warna hijau. Bantu, bantu, tap, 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 semeton. Untuk lawaknya Bebeki, Cedok Jongos, iki ring Désa Getakan. Getakan Klungkung. Nggih, nggih, Gunung Ratu. Niki ring Pura Penataran Bukit Baron, Getakan. Tari Merta. Nyolahang kurang tahu niki sané nyolahang. Mungkin uling panjak niki. Sekora, welcome. Ora, nggih, medalkan pausmu. Daging matang, daging. Sing aja apa nih, Leo? Rangda di akhir. Itu Gajah, welcome. Lokasi ring Penataran Bukit Barong, Banjar Sari Merta, Getakan Klungkung. Nggih, Calonarang jangkep niki. Anis Cabis, absennya, terima kasih. Ngiring-ngiring absen, dumun ngabsen. Bagus Werdiwasa. Makan Wijaya, terima kasih. Paling kadék si absennya. Salam dari Yogya, ya. Kembang Beri, terima kasih absennya. Beda, kurang tahu tiang, mungkin lokalan riki dan uning. Hadir, Wi, hadir. Terima kasih sudah hadir. Tergantung. Bis habis, terima kasih. Paling kadék, terima kasih. Kadék, terima kasih, Kadék. Kadék. Makan Wijaya, terima kasih. Es Cabi. Mangku Sugara niki judulnya Patra Pralaya. Déwa Gede, terima kasih absen. Terima kasih absen Surya. Ayo, ayo, tap-tap layar, semeton, semeton, sareng sami, tap-tap layar. Lokasi ring Bukit Barong, Sari Merta, Getakan. Déwa Gede, terima kasih. Dan di jaba pura niki. Wayan Bali Driver yang punya watang memendam waktu ini ya. Dan niki banjarnya lain niki. Terima kasih. Sayu Komang, terima kasih. Monel Dinar, terima kasih mawarnya. Ya, memang ada, terus warnanya hijau. Nggih, nggih. Budaya Bali sangat indah, rahayu sareng sami. Siap. Beli Lecong, welcome. Nggih, napak pertiwi niki. Sesuunan. Beli Lecong, terima kasih. Wénten mongmongan, Beli, mongmongan api. Dharma Bali, bagus warna bulu barongnya. Nggih. Wayan Riley Driver, gendutnya kurang tahu dia. Rahayu Jiku, rahayu. Kak Arya Wangsa, terima kasih. Kak Lecung, terima kasih. Live-nya tergantung kalau ada upacara. Arya Wangsa, rahajeng, rahajeng wengi, Kak Arya. Bondresnya BBQ. Terima kasih, Agung Mas. Madaging Yong Yoga. Niki Kak Arya lokasinya ring Getakan Klungkung, Bukit Barong. Tebingan nggih. Siap, siap. Gas, gas. Rahayu, rahayu. Becik pisan nggih. Suksma, suksma. Bukit Barong. Bukan. Ini Bukit Barong di Getakan Klungkung, Pak, Kak Arya. Pesonanya, pesonanya Bali. Nggih, sesuunan niki, sesuunan. Uning, uning penasan. Itu benernya nak bentuk pesonanya Bali. Nggih. Isi watangan. Dek Embung, terima kasih absennya. Wede Klungkung ring Getakan. Bijak nggih di Klungkung, ring Klungkung. Agung Mas, terima kasih mawarnya. Wide, mai, mai, malih, malih. Liak Barak nggih, salam rahayu. Ayo Mang, terima kasih absennya. Kak Arya, terima kasih. Ayu Mang, terima kasih. Ayu Mang, terima kasih. Nggih, live sampai selesai. Nggih, tukang papang lain. Sesuunnya satu. Nggih, sudah karya, Bang. Mas, kurang tahu tiang, pokoknya ada dari Denpasar tukang papangnya. Selamat malam, Rahayu. Makasih ring Getakan. Nggih, ayo, Mang. Nggih, salam rahayu. Ya, Kadek Ali, terima kasih. Indrin, terima kasih. Terima kasih, Kak Rindrin. Agung Mas, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Kak Arya. Semoga rezekinya Kak Arya semakin lancar. Don riki ngemicenin Kak Arya kerahayuan dan usaha dan terus lancar, pokoknya lancar, yang terbaik. Negara dilancarkan. Arya Wangsa, swaha, rahayu. Nia Mutiari, terima kasih. Rahayu, semeton. Ada watangannya. Obet Rangda, terima kasih. Nggih, nggih, benar niki, benar. Jero Mangku nggih, sampai selesai tiang live. Beli Déwa kudang apa power bank? Beli power bank tiga yang gedé-gedé. Putra, Suksma, wéh. Jero Mangku, nggih, nggih, Jero Mangku. Gung Aji Dewata, terima kasih ya. Layar marep su. Layar marep su. Hah? Layar marep su, layar tajam ya. Marep, eh. Oke. Triliun, terima kasih. Nyoman Suda, Gianyar Bona, rahayu. Rahayu, Agung Nirmala, terima kasih. Lampung hadir, nggih. Terima kasih. Ini namanya Yuda Kabupaten Klungkung. Apa ya, Gunung Ratu hadir. Oke. Yandi Bakas hadir, nggih, terima kasih sampun hadir. Di-share-share semeton-semeton. Terima kasih share-nya. Yang belum follow, silakan di-follow. Terima kasih. Magna, terima kasih. Maeo, welcome. Indra Yuda, Pauh hadir, ya. Wayan Sana, Bakas hadir, nggih, suksema, suksema, tolong bantu tap-tap layar. Pun hadir niki Kabupaten Klungkung samian. Banyuwangi hadir, siap. Malang hadir, nggih. Uli Bangunan, welcome. Baru mulai, baru mulai. Ada aja nih. Kak Arya, sampun, sampun ngwedang tiang. Kak Arya, baik sekali nih, terus mensupport nih, lek tiang mana. Aji Dewa, kasih absennya. Bener kesukaan Aji. Terima kasih Kak Arya. Mantap sekali nih Kak Arya nih. Terima kasih Kak Arya. Adi Wahyu, terima kasih. kasih untuk Pesona Bali sampun live. Terima kasih mawali. Sudah menonton, titip salam ajak Pak Déwa Dédét, Min. Nggih, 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 Cik Déwa. Mengsila dekorasi bakti, rahayu sareng sami, nggih. Om Swastiastu. Tun, terima kasih. Ayu Sekar, terima kasih. Manis Cabis, terima kasih. Ini barong. Sampai selesai live. Aman, Ande Nirata, aman, aman. Tenangin, tenangin, aman. Dari Denpasar, Gus De. Wahyu nih ramé di belakang. Salam dari Kebo Iwa, nggih. Bagus yang bawa tarian barongnya ini, nggih. Oke, look, nggih. Terima kasih. Keren, keren. Mantap, salam dari Lampung. Satu, satu, watangannya satu. Watangannya satu. DPP Banyuwangi hadir. Terima Terima kasih sama Banyuwangi. Jam 12.30. Rina. Oh, penusangnya satu. Mang Sila. Pané nah, ya, tuh, adi cara PKB. Iya. Bagus, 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 bagus. Iya, ya, ya. Daerah Klungkung, Getakan. Dalung hadir nggih. Bangli Catus Pata hadir nggih. Karya. Nggih. Karya usah di-tag. Nyalawi. Kalau PKB versi Getakan. Arya Wangsa, terima kasih Kak Arya. Hari-hari akan semakin ruwet. Bale Klungkung. Lepen, swastiastu. Madaging watangan, isi, isi watang. Jengki-jengki ring Getakan Klungkung. Anu alamat. Anu alamat, ya. Kevin, terima kasih. Acara pementasan Calonarang. Terima kasih. Menghilangkan energi negatif kan, Bli? Ya, benar banget. Jero Mangku Rama, terima kasih absennya. Kak Rama, terima kasih, Kak Rama. Pandéné Ratu sing tidur. Suksma Kak Rama, suksma banget. Wayan Bali Triple, sukses juga. Agus Yoga, terima kasih Kak Agus Yoga. Kak Ram. Kak Mel, terima kasih absennya. Welcome, Kak Mel. Standby di sisa juga kok newi. Wayan Bali Driver nggih. Suksma. Mel sudah dari tadi ya. Ya, dari tadi tarian dua barong tadi. Anis Cabis sok. Ma rahayu Aji, rahayu. Rahayu Beli Rama. Maraka, Tia, Kak Tia, terima kasih. Maraka, terima kasih. Ada. Di Getakan Klungkung. Siap. Ya. Mantap dekorasinya. Ini tarian Jauk. Mesti harus selesai, kalau udah ngantuk pulang. Ada rangdanya. Rentak Banjar Adat ada Ketak bulan Oktober tanggal. Terima kasih infonya, Dode. Madaging. DJ ini rata, sing ngonten di YouTube. Ngonten, ngonten. Wasito, salam dari Jogja, Bali. Dewa, terima kasih, Beli Dewa. Pata Pralaya. Terima kasih. Calonarang ini, Calonarang. Ayu Fitri, lokasi Getakan, Klungkung. Ada, Bos. Bikul Buleleng ada nggih. Ada Suratma, ada Bebeki pontesnya. Di Klungkung, di Klungkung. Dedi Pranata. Sing di, sing banjarné lain nih. Udah dari jam 9.30 mulai. Ya, Calonarang. Mamang Setiawati, terima kasih absennya. Getakan Banjar Sari Merta. Pak Sinar madaging watangan daging. Sama kali. Suksma ya, tap-tap layar. Siap. Dari jam 9.30. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Unying belum. Ini getak. Niki ring Banjar Sari Merta, Bukit Barong, Getakan. Ya, beda tempat. Untuk lawaknya BBQ. Apit, salam damai, Beli, salam rahayu. Salam dari Gianyar, Wi. Ya, nggih. Nyama semeton Gianyar. Patra Pralaya, judulnya Patra Pralaya. Salam dari Malang Sari, Beli. Salam. Salam rahayu. Nggak ada bule di sini. Ya, Calonarang. Sudah pasti, Mbok, kalau nggak selesai pulang hostnya. Isi, isi, bangké-bangké ya. Gustra, bondrésnya cedok. Bisi koplek. Koplek itu apa? Terima kasih. Pertiwi Bali, mriki ring jeroan tiang riki. Yé, Pak Jero riki, Pak Jero. Nggih. Sudah satu kresek bawa pulang. Sudah satu kresek bawa pulang, aman-aman. Banyuwangi hadir, masih sudah hadir Banyuwangi. Aji Alit dahsyat, welcome Aji Alit. Rin Rin, terima kasih. Ketut Ariana Sanur, Sanur hadir. Suksma semeton Sanur. Waduh, jegég sorot malu sing ada. Ah, lingsir-lingsir ini sampean di, lingsir-lingsir niki di belakang. Pak Tika, welcome. Pertiwi Bali, terima kasih, Pak Jero. Sampun lingsir, sisia jero penontonnya lingsir-lingsir. Suksma, Pak Jero. Dia masih muda, beli sing nak lingsir. Nih di belakang, penonton yang di depan. Siap, siap. Mantap kalau gitu, kalau berlebihan bisa di-share penonton lain biar nggak ngantuk juga. Pas, pas, pas. Pas, Kak Arya. Pil traktaknya, ini traktak. Oh. Ah, Ferry madaging Cik Ngurah. Petani Gemoy, terima kasih. Sampai maglebug kan. Siap. Siap. Salam rahayu, please. Rahayu, Rah Ferry. Ini Klungkung. Terima kasih, Rin Rin. Dodé dan sabar iki aman-aman. Ring Banjar Sri Merta, Getakan, Klungkung. Aris Santika, tunangan raga balik. Nyén nawang ada tunangan. Aduh. Aris Santika mabalih live ya, Wing, nggih. Gusti Ayu, sisyanya masih muda-muda. Ya, memang harus muda-muda tari sisyanya. Patung, patung di belakang penarinya. Dekorasi itu. Uwik nggih di Getakan Banjar Sari Merta. Isi watangan. Baby, terima kasih, Kak Baby. Terima kasih, Kak Baby. Hari Santika perkiraan selesai jam 3 nih, jam 3, jam 4. Kuda ké watangané, Ji? Satu watangan. Sudah, nggih. Jakarta. Halo, Bli, halo. Ring Pura Penataran Bukit Barong. Jani Kocak, welcome. Gus Indra, osa cik nggih. Gus Indra, terima kasih absennya. Rani Kocak, terima kasih. Rayu. Makasih, Deng. Retakanku. Suksema, Rani Kocak. Timpale. Suksema, timpale. Tukang ngajar, ijo sepan-sepan dong. Ada yang nggak ngebobos. Tukang ngajar. Makenyem nak, Dek, makenyem. Wih, makenyem, Dek, wih. Oh, idah kibak-kibak tukang kajar, raga apa jak tiang order? Lu nak kalian-kalian nak, makenyem, Dek, makenyem. Liku lah, liku, belum, belum tahu dia, belum keluar soalnya. Cingak ke tiang? Eh, tukang kajar, udah geleng-geleng beli, bah. Cingak ke tiang? Eh, bobok saja. Amoné dia gedé, dia cak rai, masa sing dia geleng-geleng. Tukang suling, Upin suling, makenyem, makenyem. Hakim kebalik dia. Upin nak suling, Upin suling. Ayo beli. Wénten tukang kecek. Duh, kéné nek tadi getang truna-truna masa konyang duh. Ané di sampai tukang kecek tuh megamal beli. Megamal. Peranakan lu mriki. Oh, pamrek karena kah nih. Ayo beli. Ketut Suciari live, live, live di YouTube juga. Bikin kenyat ini. Oh! Harus kita ke Mangkodo, ah. Tepuk tangan dumun untuk sekaa gong titiang iriki. Nampi titiang aturang ayah, tumbén jani tiang nepuk sekaa gong. Truna-truna niki, tepuk tangan malih pisan. Samian truna niki. Nekén panglingsir. Nekén sir. Sira masih lagi lama, Cik, lagi makelo nih. Lah, pada kuping Gianyar, klepon, nih. Eh, sing kéngkén, eh, mai ngorta dini jak metet. Sira masih. Depa. Depa, sini lihat sama, lihat di sini. Jangan takut, ibunya ke sini. Bapak mai. Petani kocak nanti pas rangdanya lagi. Aja, eh, sing kéngkén jelema, siap, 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 siap. Suksma timpale. Depa. Eh, itu nak ngundul gitu tuh gogol nang itu. Eh, nguntul-nguntul kelenang gogoran lagi. Nak kéto nak. Nembé titiang nyingakang sekaa gong niki mula moné liu uling riki. Akéh mula moné sekaa suling ah. Beli. Selesai nggak tentu. Kadang jam 3, jam 4. Ih. Dah nak kéto nak ah, pang seni ya to, jén alunan nak kéto to. Nak apa? Bé sékat sih. Ah. Ah. Nyang ora sékat san sik to. Nah, pén yan beli nagih kata jak yang, yang nagih hatin beli kan untuk yang. Nyak, nyak, jak métod. Hah? Bé, ah, kamu pasti follow IG aku ya. Ah, kok kamu tahu nama aku Laras? Hah? Eh, Depa, kon. Nya Depa. Jero Depa, oh ampura jero nggih. Duh, ampura jero nggih, iwang tiang matur. Bah, apa kita pop Jepang cenik gitu, ha? Jero Timun nggih. Nggih. Jero, tadi jero nika. Panten iwang tiang matur malih jebos. Ayo nak beli, upin suling. Oh, tangan dulu. Wih, Déwa Ratu lah, nih. Beli, lah sajan, lah. Beli sira pasti tukang suling, ah? Ah? Sira pasti, nih? Beli Mici. Seken nak nih, seken. Sira pasti, Des? Oh, beli Kadék. Tiang Ketut. Kenalan malu. Nanti follow Instagramku ya. Ya, adi nyang kéné lima dia. Hah? Ibu, oh, mai. Oh, tukang kendang di dia. Né ngalih kopi ya. Ané kénang. Oh, niki nih, wau rauh niki. Niki penyanyi nggih. Nggih, oh, ampura, Bayu KW. Dah, yén kayun semeton titiang riki pakedék pakenyum nika né abdiang napi malih Ida Batara kari nyejer riki nggih. Mangdané pang kayun pakedék pakenyum niki sareng sami mangkin pamekasé. Wénten titiang riki ngaturang ayah nunas sugra. Tambah titiang kalintang dados panjak riki napi malih titiang dados panyeroan riki ring jagat Dirah iring sapamalan Ida nunas sugra. Mendatang keni cakra wibawan Ida mapesengan walu nateng Dirah mangkin ngelah tiang nyama. Iluh Rarung adané sing ten ané madan bangun sebeng satata bangun tangai atan dunun jantan ampun bangun. Ewa tan, tan sabah riki, tan sabah. Lah, Iluh Rarung. Nang bangun lo, nak suba tangai né pang ada ajak mak magendu wirasa dini nyene lo. Kijo ya laku né. Iluh Rarung. Rai! Sebat-sebat di gabuan terus keling-keling Rai. Ya, alih di gabuan Rai sedang berpulang salah dan pengen Rai. Wah, wah, yang ngerapak, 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 ngerapak. Sing ya kita lo, sing ya. Main atur ayah, ya nampa antos ling dunia pang bareng-bareng gitu nah. Antos ling dunia gitu. Benar, nah itu sejatiné ling dunia. Berami nak balik. Iya, sampun akéh semeton pada pihak niki nonton. Oh iya, berami nak balik pengenal cinta pesu tepuk tangan pang semat luar biasa. Dia kata orang ayah mriki di Rai. Tepuk tangan, tepuk semeton mriki sami. Kita be ngalih bumi subur riki atuh mriki nang ada orang ayah lho. Aja subur. Subur, eh? Ini ada entik-entik do tengah dong. Kéngkén entik-entik nih. Di panggung. Kéngkén. Ada entik-entik gedang. Ya nak mula nak gumi sakti ada macam-macam gedangnya, gedang medek di PC ada macam-macam nyen. Derai. Ya. Saya ge ngonyong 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 ditu malu na Derai. Jani yang kalpesu Derai. Ngoyong-ngoyong gitu nah. Cerita mana ngonyong ada aneh. Nah, kenapa? Namanya lo, dab-daban lo. Oh, saya ge itu ditu. Ya ampun saya ge. Pak, Pak. Eh, Bukit Barong. Penabuh, ha, tukang kendang, eh. Asani. Tadi gitu. Ada kurangnya ditu jaga kok bungut deh. Sing kéngkén. Cepok-cepok bendo sing kéngkén. Nak ngudiang. Hah? Nak ngudiang. Nyén nyén di jodoh ida dini. Oh, boleh jodoh. Oh. Oh, nggih, niki nyak, nyak ilo, nyak nawang ilo, mang jodoh nyak dini. Nyak. Nyak di getah ngoyong. Tapi sing icang lewat busan jalan itu nyah. Ngudiang jejang. Nyah jalan sing misi lampu. Sing ja kéto, wah. Mai nak ngatur orang ayah, ada jajah-jajah sing dadi nak ngatur orang ayah. Saya ge, saya ge, Rai. Aswin, terima kasih. Sudah penari lawaknya. Penari lawaknya Cedok. Jongos sama Negara wa. Rere Sona. Hei! Ya. Sayaga. Durus. Siap, siap. Terima kasih. Di Jawa, ruat désa, Bli. Udah nih, Kedék. Hah? Kadén nak condong galuh kal pesu. Cang mau berpikir bukan kalau pesu. Kan ternyata gedebong majemuh. Nya kurang gedebong. Ring Pura Bukit Baro. Alihang saih ini. Dija. Ini di jagat. Apa? Itu ada gumi ini. Nah, sangkal ajak motor nak pulas nah. Di Getasan. Kemudian ke Getasan. Hah? Ayo nak bongol ras murin ya. Di jagat Getaran. Oh, sing. Iya. Mumbul. Tuh tukang subleng ngorin. Nih, mula aja riki ring jagat Getakan. Oh, di jagat Getakan. Nah. Saih, alihang saih. Alihang saih. Benar. Dan wénten nyami pada. Ah? Ah, yén alihang itu di Mahabharata ada. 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 Yén? Yén itu wénten pasangan Déwi Drupadi. Drupadi. Cegek lah lanyar. Ah. Oh, yén kéné-kéné barang pesu, Déwi Dru. Dru apa? Drupada. Jek, jek. Tumbén makelo sing taén tepuk jak ngedéng kéné bodong né ratu, Betara napi ya ajang-ajang né kéné. Untung ngedéng-ngedéng ini. Tadi sing ada penonton. Akéh semetoné, nak kayun madamuhan rika menang di wantil né kénten. Ini lagu madamuhan. Aman, aman. Baik. Ya. Latihan. Mairep kula makapitu. Cang berperan jadi galuh. Sing misi kéto. Sing misi, sing misi. Sekarang nah, sekarang nah. Sekarang tumbén cang ngaturang ayah mai ka Getakan. Hah? Nang saya apa meperet? Ya to bagat dini nak gumi sugih ta, Bang. Sing patuh cara di Tabanan langsé sing ada. Dingan ada dekorasi luung lah dija ngalih konyang ada barong. Misi-misi apa dané paksi. Cingan naik sing cara Tabanan latang yu gitu dekorasi ini ya. Oh. Jadi bu ngadang ke sini Calonarang jumahné latang gitu cina. Nah, kudiang mana tuh dekorasi alami. Oh, lari kan buatan nih, ada kéné apa nana? Pada narum, tuh ya. Lén latang menujuk konyang. Konyang tuh soroh latang, oh, begitu dasar domal, dadak gitu di sini. Hei, ya. Terus. Ngemo, ngemo, jangan. Rangdanya belum, rangdanya. Ajak asal makebyong. Wah, gedé. Jadi bagus, terima kasih absennya. Beli, ingat nah, liku nih sing condong ya. Ya dia nak mulai demen kan asal bahan gamelan alus. Sekarang nang igal, sekarang igal, sekarang igal. Kadon aja nih, yang mulai kan dua. Pakai gatot aja nih. Nuhun, eh. Dwarapada sami Adi nyerendengan mai dia. Nah, nih, Bo. Sangkal panitia boren, asal tuh ada tongos, jak juang, penguat linggah, mangkalangan. Nah, kumat sakitnya ngitungan kene. Nah. Nah, nah. Goyang. Eko orang jeta, eko orang. Jaipong, eko orang jeta, nah. Ring getakan. Mek, celeng lah, Mek. Eko orang jeta. Sing ngidang. Eko jeta, eko orang jeta. Bu, makan nasi kotak, busan sing ngidang, sange. Asal bok kadang-kadang, nah, pilih. Eh, lampunya barak biru, ya. Aku sing pilih langkah, mati agama lah, nah. Nah. Tuh, bendamang jadi kelemah, tuh, nah, nah. Orang ngegol, sing, ya. Kondén! Wéh, kaki jauh, wéh, wéh, kaki jauh, wéh. Bening. Tapi dua ji. Oh, kau ampura, ampura titiang. Eh, nama sami. Ampun. Eh, tadi orang saya kenal, kenal, kenal. Kenapa aku susut? Eh, oke, minum air. Adi kéto, eh. Dadi sing nak kéto pokokné raga mara ketemu sing dadi jak langsung diman kéto sing dadi. Secara kalau cewek lihat cowok ganteng itu seperti ini, aduh. Kéto ngan cewek ratu Betara. Ampura tuh Aji ya, ganteng. Sira mbak pastana? Ji Déwa. Oh, Déwa. Aji, Aji, matur, Aji, matur. Ampura, ampura. Déwa Ayu. Wéh. Itu gitu, gedé. Oh, Prajani, ring Banjar Sari Merta. Déwa Ayu, sa Déwa Yang nih. Ada Déwa Yang, cingak lihat tuh senyumnya, Ray. Ya. Ampura niki. Biar di belakangnya tunjuk ya. Bu. Ampun, nak nika, nggih nika, nggih pacar, tahu nih dore, nah. Sing nyak. Ya, sing nyak, kan patuh. Nak Agung. Dina Agung. Potong nih. Mokoh gitu nak Agung, Agung. Kan alusan. Ah, alusan. Lamun tiang nyuang di belakang pun, nih. Kéngkén. Amun tiang nganten yang ke buku jang main. Benar. Lekad panak nih. Apa? Penyu. Tidak penyu tuh nak gitu, nah. Ampura tuh Déwa ya. Atuh Gusti Haji, ampura ya. Hah? Tuh, Bu Haji. Bondresnya Cedok Jongos dan kawan-kawan. Oh, itu bagus. Cok alit, cok alit. Coklat. Dia coklat, dia coklat dong. Ada ceng. Nih, tukang rambut teh. Nih. Hah. Oh. Adi apa nak kéto nak mriki ngaturang ayah sareng-sareng nak kéto nah. Nembe jaga ayah riki ring jagat Getakan. Eh, ya. Hah, apa ya? Ring jagat Getakan. Tepuk tangan yang meriah untuk penambut yang itu semangatnya luar biasa sekali. Maro pesu cang ngigel nyang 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 nyang. Dan ya kita berpikir Prabu konyang. Berpikir? Ada di liku nih lo apa mau nih ayo gede sajan genong nih gitu nih. Ceng gedongan. Tuh, jangan sibuk. Hah? Suud ngigel ini sih. Ayo, ayo, tap-tap layar. Iya. Ka peken Gianyar. Mall meli sélo. Meli sélo? Ah, kikih. Kikih? Tempel di notis banyak nyenik gendong. Cewek gendongan. Oh. Ini bukan gendongan. Hah? Bukan gendongan. Mana apa? Cewek yang spesial tahun 2024 itu beda. Oh, beda. Ini namanya cabi. Harus masih mau break lagi. Kita jangkauan. Napi caranya? Cabi. Napi cabi ya? Cara babi. Apa nih? Yang aku ngaturang ayah, napi amane ampun cantik, listo ayu gini, alem dah gedé-gedé. Apa? Pada jani kuak kuuk, buka alih, onyang, senap, udah. Sing kéto nah, apa buin ngaturang ayah dini, pang kenyem manis, kéto nak marep nih, masa kéto kenyem manis, pang lebih akrab, kéto nak tawang. Iya, pang kenyem manis. Pang semangat magama dicek kenyem manis, satu, dua. Ah, penonton ada nonton nih. Kén lo tadi nih. Kén lo tadi nih. Nih, saya keluar. Nonton. Oh, keluar deh. Tanggil kan. Tuh, baru nyeriut dong bedek jalannya, Bo. Paling, ah. Pak, keluar deh. Hah. Pak, kenyem manis. Ya. Ada jalan, ada jalan lagi nanya nih. Atuh gua ngaji ya. Misi. Wéh, sing itu saya nggak dini, dini. Apa? Nak mikir mau sangih ini. Terima kasih, Kak Arya. Kirain udah ketiduran. Dah patuh aja lagu minta bana. Cang berpikir nih. Apa kepikir? Kalau macam ke purun, aduh, acara mas sangih di longsor. Sing, kurasi ada lampa nih, jadi nah. Nanya nawang ya, nanti ini ada mas sangih, cang manyasen, cang wong dini liu mana gaé, cang. Oh, promosi dari tukang pas gitu. Benar. Oh, niki nak semeton dikit, kira uning banyak bukur wénten karya. Gending bisa. Ah, oh, gending bisa. Ngigel? Ngigel bisa. Oh, nah, kan uning perkenalkan diri, nah, dumun, nah, sira pesengne. Pasang batu sikat bisa. Traktor bisa. Bisa. Hampir aja gelepuk HP-nya. Sami kuangnya titiang berkadi di titiang dengan tiang cuaca humatur niki perkenalkan dahulu. Wasta titiang niki pagi, malam, sandikala, malam. Ratu, bener apa ya, ajang-ajang. Kak, sandikala lah, ada, no. Ini udah lah, ada. Besik. Ini ada, Mas. Ya, cewek sejati dah sikit madan madué pesengan. Nah? Laras Sandi Ayu Klinyar. Besik. Ah. Instagram? Laras Sandi Ayu Klinyar. Di Facebook? Sandi Ayu Klinyar. Di chat? Sing lah. Ngotang gitu nomor satu. Nih, chat kan jual, kayak Belauk ngendang, medaging, daging watangan. Oh, mana cerita kene, jegeg kene, nyen adane? Kalau cewek Tabanan tuh banyak punya nama. Liu ngeladan. Pagi, malam, sandikala, tengah malam beda. Karena cewek Tabanan itu terkenal dengan nyari sengkala, makanya harus banyak punya nama. Harus liu ngeladan. Patut sudah jadi, jegeg kene ngeladan. Jegeg cara kene? Gek Sekar. Oh, Gek Sekar. Benjang ngeles kilo ngeles pakaian nyen adane? Len. Nyen. Kartono. Kartos adane Kartono. Bapakne Sumendro adane. Duh, mencang, bapak cang orang bapak kita. Aja aneh. Kasar di Padang. Ben, ben, mat, ben. Itu bapak dia nyuwang, mudah-mudahan gundul-gundul nah. Nah, jangan lagi kecil, guys, semeton sareng sami, ya, tepuk tangan untuk semeton sareng sami. Rayu ati. Nah, jangan ngatur orang nanya. Cingak jalanan luar biasa sekali, cang nyah pusing. Ngudi aja. Ya, Google Map nak buka. Bornya cedok jongos. Ada sudah nyampe di tujuan. Ada bukan di tujuan, eh? Telah kuota cang. Telah. Di sentro cang monyong. Nih, di bingin nih. Masalah cang nyah itu bengki pagi pada dini ada undangan apa? Sing ja keto, nampe manis prepare nak uling jumah tawang. Kenapa ngabang? Beliang raga kotak A komplit, nah, pasti paling yang di jalan, nah. Makanan jadi cang dusun prepare, kata orang ayang. Cang takut Petro Busani, di sentro cang mau nganter setelah sampai jok di bumi, dia cang senang. Jadi kan mau dekat. Ah. Ngatur orang ayang. Ngatur orang ayang. Benar. Begending. Oh, bisa begending? Ih, sebagai cewek harus talenta. Wah, kene potong cewek kok kagak dongkok. Ya ini baru asli cewek, tau, Bang? Cewek? Cewek. Hah? Bak cek pasti wek. Apa yang? Cetik, cek makatik. Duh, macam-macam gumi tengah saja nih. Aduh, nak dong lekas ini doang. Ya. Ini. Aduh, bocor ini. Dong. Mana pun? Rajuno tuh dia lekat. Loh, pilih ngamos nyempil ini dong. Kadang nak apa? Jani ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Seserahan untuk penabuh luar biasa sekali. Coba tuknya. Leli Liku Karkar sama. Apa tuh? Tuh. Oh, Kajar. Eh, gumi Gianyar, ada ngelak-ngelak hati, Jar, adané. Tuknya sih. Saking kemenug. Eh, lima bencong. Wéh, suksma. Gitu jawabannya. Hobi. Tuknya sih. Ah. Kan ya, di mana bencong. Saya cepok kan. Girnya? Bé, gir di. Gong, gong. Gir. Eh, Kipli. Adi Kipli nah. Oré nah, eh, tukang gong gitu. Apa oré? Aja udah pudek di oré mutnya. Sing, artinya oré, oré. Oh, ora. Udah bohong, orahin, orahin. Iya, sih. Begir, begir, gong. Hah? Gong. Ija ada ayah. Di Gianyar, ngelak-ngelak adi nah gong adané dini. Dija ada ayah nih. Di Gianyar. Ah, di Gianyar. Apa neng lahan? Klungkung. Aduh, Bang. Iki nih. Oh, di Klungkung, ah. Bu, pot aing bungut nyimak potang. Saya seka-seka dong ngelak-ngelak adi nah gumi Klungkung, nenen gong adané deh, Ton. Apa? Gong. Ah, coba, coba. Sing munyi nek gong, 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 gong. Ini mudah sejati ini, ini, ini. Keceknya sih. Keceknya. Keceknya. Kecek. Hah? Das di mana bencong. Bos, wéh. Sing ja ketok yang apa nyemak ancang-ancang tuh jong, adik nama jong. Wéh, ya, repot deh cangkem jero toa tuh nak gitu nah. MC. Oh, dia MC. Di Klungkung nak duta bahasa Bali secara baik dan kosakata harus jelas. Benar. Harus lagu MC secara baik dan benar. Dayu, contoh. Terima kasih. Baik, para hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Klungkung. Ay, harus gitu? Ah. Oh, iya, jadi cara ya, ha? Ah. Singgih semeton titiang sareng sami pamekas riki ring jagat Getah, mangkin nyaman titiang jagi ngaturang ayah matembang. Matembang napi? Lagu terbaru. Ah, lagu terbaru kasarengin penabuh titiang sareng sami. Durus matembang. Gak Sekar jagi ngaturang ayah matembang. Durus matembang riki ring jagat Getahan. Durus matembang Gak Sekar jagi ngaturang ayah matembang. Durus matembang riki ring jagat Getakan. Klungkung Indonesia, durus matembang Gak Sekar. Riki ring jagat Getakan. Durus matembang Gak Sekar jagi ngaturang ayah matembang. Durus matembang Gak Sekar jagi ngaturang ayah matembang. Durus MC. Durus matembang Gak Sekar jagi ngaturang ayah. Siap. Eh, tidak sama gede. Mana dia nang MC? Jangan bisa ngomong ya. Durus matembang. Lagu terbaru. Gak Sekar. Riki ring jagat Getakan. Ini jam. Patang ngalur lewat. Durus matembang. Lagu terbaru. Gak Sekar. Yang paling seneng konser sama. Riki ring jagat Getakan. Puput. Wéh, ada puput dia. Om Swastiastu, atur titiang. Sih, repot sana. Oke, ah. Eh, mai. Eh, kan. Ini. Tuh. Tegak. Ah. Ini. Ini, John. Amun pengurang tiang yang ngintuk. Ini cara barong manggung gambarnya. Rai. Engken. Amun pengurang tiang yang ngintuk. Tiang. Tuh. Oh. Wéh, adi kéto dia artinya kode. Dia beli asal bang orang tiang jin petuk sepok itu artinya. Ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Kak Gijo nih pada tahu. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku mani liu ngorang banjir, ning tiang sing peduli. Kewin, terima kasih. Badinga gendinge. Punapi? Makasih. Mas. Meskipun liu dening orang yang bencong, bancir, liku yang sing. Dan kenapi? Yang penting tadi generasi muda Bali ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali nih, kami yang Nah, sayuwakti, napi malih raga ngaturang ayah riki. Dén Ai. Nah. Mapan jani nak onyang krodit penonton nak apa kan tolih-tolih tuh. Hah? Jani ngaturang ayah. Suksma, Dék Embung. Inap ada, oh, ati nang kau. Dan ngaturang ayah, ayo beli. Ngigel, ayo luwung ngigel, sekan yuk bisa ngigel. Bisa ngomong, Dék. Degun, terima kasih. Jangan. Jangan, Dék. Ayo. Mumpung ya sing ada. Jangan, jangan. Déwa Ratu. Ya, nak malu dong, ada gamelan. Ayo, beli. Suksma, suksma yang sudah tap-tap layar. Apa nih? Jalan deh. Ya mau nih deh, mau belum, awak kan masa saya bisa kerja, kerja. Iya, tepuk tangan ya. Matang pun menek. Balik, balik. Bas aluh tinggal rejang. Engko palo, Bang. Engko palo, engko palo. Napa tadi? Nah, iki lalu anu, Pak. Iki lalu anu. Apa, Bang? Joget. Ayo, Bli. Ngaturang ayah tari pergaulan sing dadi porno. Lamun sing iraga ning ngandikan seni budaya Bali, nyén dinten. Ayo, Rai, pagi, Be. Ya, ya, pagi, Be. Hé. Ini, sayang, ngaturang ayah. Dengar api ya. Tepuk tangan yang meriah untuk semeton titiang. Ka, kurang tahu, kurang tahu, Bli. Masih keliling watang. Nak nang balik lot le dunia ni dia. Iya. Kira apa? Lagi sekali sih. Iya, dia pintar, men. Ingin sama dah. Silakan, ya, silakan. Ngiring aku, Aditya, ngiring atur ayah. Iya. Dumugi sehat selalu ya, Aditya. Iya. Yang menikmati, nggih, nggih. Dados kira-kira nggih. Nah, gerak dia manggung. Kiri, kiri, atuh. Kiri. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Terus sama gimana, Diki? Aku juga. Kiri, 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 kiri. Dibagi, anu, murah rezeki. Nah. Nah. misi watang. Bang Yai. OTW uli Penatih, siap, adéng-adéng, cedok jongos. Ayo, sayang. Ini pinter, ai. Kabur, sampean. Tapi aku. Ngiring, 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 ngiring. Ngiring aku, Surya, ngiring aku. Ngiring aku. Nu ngigel cedok di Penatih menyusul ke Klungkung. Nah, ngibing, ngibing. Ngigel lah, ngigel. Tuh, jogetnya tuh. Tuh. Kenyang, kenyang. Ida Betara Wisnu. Baju badeng, udeng badeng, kaman badeng, sandal badeng, kulit klau. Wéh, adi kéto, nah. Suksma, Mak. Ah, ini sayang. Ini. Sing nyak. Sing nyak. Panglingsir tiang wau sira nitu, Suryanti tiang. Né lingsir wau. Ah? Nggih, malih bos. Aji ampun bosang aturang ayah ngibing. Rereh nggih. Bubuh kacang ijo di Balé Banjar. Bar persis cara senam lansia di Balé Banjar gitu. Semangat. Semangat. Dija ngalih panglingsir cara kénten. Sayu ati. Diapin sampun sir. Kari kencang aturang ayah. Parfum nelen. Napi? Terus terusan Bulgari, Gatsby. Hah? Panglingsir tiang tios. Napi nika? Mikelki. Napi nika? Minyak kelapa piye. Aduh, enak nano sing ya dunian ning ngai kan. Ya ampun, ping banget titiang Suryanti tiang dumugi sehat selalu, murah rezeki dan diberikan kebahagiaan niki untuk semeton sami ring Getakan. Tepuk tangan yang meriah niki untuk keluarga titiang. Baik. Ya. Pang sing praga duduk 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 semeton dulur niki. Saya. Madé Raya jadi yang Nah, lo, suudnya di lo kedadak ini aja imon, jadi ada lakar raosan iluh tekén ibu lanturannya nah dulu. Jaman ate. Wah, tapi ini jam 12.30. Jani. Apa déné mawinan liang sing kotak berkaitan itu lo. Dini ane menanti sia-sia. Sayu lagi. Napi malih pamekasnya ada nih dari raga dini aja dado di Jakarta. Kasih siang Indo yang siang. Ngiring semua marga ni Dayu dari nunas aja dado sisio kesayangan. Pilih yang dekat aja. Oi, dalintang sueca asing atake ledang idong mamicoyang. Saja né telur, né jani mapan sadak Sang Surya Dipati, pang sing uliané raga nyenjak dadua rerep wibawa ida nyen ngiring tak tangkilnya nama wénten sueca karya. Sayuwakti pang sing raga ngaé rerep nyen kawibawan ida. Benar. Jalan itu lho, pang sing. Jalan mangkin jua dada bangan. Jalan lho, Jalan raya jua dada. Jadi raga tongos ini lho. Singgih Aratu yang sinung. Durus-durus mau Aratu, titiang sisian Aratu sampun sapedek tangkil Aratu. Oli pangkajanira. nata ing tirah tan ana sing sala. Wantianang awirep sirep yatri kahananikanang swapada. Dirah diraja yata ngaku ratuning sira. Rahayu, rahayu. Uri sampun yan wus karenga saturan maka sisyanira. Wiparanira arep medal injing. Dewa, terima kasih. Durus, durus, Ratu Mawaratu, titiang sampun sayaga nyatur. Sengaup nih, Bos. Galungan Kelukluk Badung ya, Wi. Wes, Astungkara. Wénten apa? Durung. Siap. Daging, daging watang. Wah, Om Bibi, paliwara niki. Swastiastu, atur titiang. Kabupatén Klungkung. Nggih, Mas Suka. Niki jero mangku, niki jero mangku Suka. Bad Boy Bali, terima kasih absennya. Sembah pangabakti titiang, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Singgih titiang. Aja, aja, aja kiturunaning prayatna. Anyang ri sapamijil maketuan ini. Ya Ratu, sampunang Ratu sumanang saya. Titiang sampun sayaga. Ini namanya Matah Gedé. Singgih titiang. Makasih, Déwa. Sayuwakti Ratu. Matur pisan, Ratu. Tedang Ratu majingah riki ring jagat sira. Ramiya ikanang japada napak menangkin ini. Sayuwakti Ratu, makasamian para panjak padampian, padampian, ngetuk sapamedalangan paluaran. Yatna, yatna dini. Déwa, terima kasih, Déwa. Siap, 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 siap. Mana HP-né yang bukan ya? Singgih titiang. Mon, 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 kang parang yakin. Acan ten tekap sih tujuan tenini. Nunas nugraha Ratu. Yén dados rereh titiang ring dija punika, Ratu. Yén rikanang kaya Ini daerah Klungkung. Luir kaya kayang siapa maka. Lha, ning Ida mangkin rereh rika saé ring Kahyangan Dalem. Bener, petani kocak, Jero Mangku Seronggo. Medal Palungguh Cokor Ratu, semeng sakadi mangkin. Yén rerehan titiang ring Kahyangan Dalem, waluya kadi Gianyar. Durga Berawi, mawibawa. Siapa ini? Sampah, sampah, sampah. Singgih titiang. Apa mabener luiran maka wangsanata? Sayuwakti Ratu, moh titiang ring suba medal Palungguh Ratu. Nini. Singgih titiang. Ratu Dongkang, terima kasih. Aja kita makerwo anggi. Nénten purun titiang muji-muji Ratu nika wantah sayuwakti. Menawa udah bener luir saturanta, yén mangkéné siapa wani numiat lawan sira walunan? Nénten purun makasamian nyamin pada Ratu. Keling ke manusia. Ya, sampai selesai calonaranya. Jin sétan gamang memedi bergala bergala iya yaksi. Sayuwakti pisan sami takut Ratu, sami jejeh. Dogén manusa, jin sétan dedemit onyang ten Ratu. Menawa teka-teka ikanang Déwata Catur Lokapalané, Déwata Nawanggané, Sang Hyang Saptarsi, tes tes angeton rikan sira tuan. Sayuwakti Ratu, kadi rasa konyang Déwata Nawasanga, nek purun. Sami takut karo dirai. Apa sawen samangkana? Yén dados titiang napi sané mawinan Ratu? Anana lén ri sampun yan pacat sira rabi mémé. Anyiwi, anyiwi, maka panurat sira yanging Betari aning kayangan ing kéné. Mapan ri Ida Hyang Sesuunan sampun polih panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan ring kayangan. Nika né mawinan Cina bakti panjak sami énten nyatangan. Iya, jero mangku emang taksu. Singgih titiang. Tani kocak. Dan kawingking ngadep kita matur. Singgih, singgih durus Ratu titiang ngiring. Titiang sairing sareng Galeri nggih sampai selesai. Sebutan Ratu. Atampak ing pangawang-awang ri. Kira-kira selesai jam 3, jam setengah 4. Kak Mel, welcome. Aja dulu, ngiring-ngiring Ida Hyang Betari. Durung, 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 durung ceritanya. Watangané. Watangné, durung. Singgih titiang Ratu. Wantian garjana kasih Raden Tirta Amerta Rituasi Rami. Nah, Ratu. Sayup pisan. Yén dados titiang uning napi né mawinan, Ratu? Uri sampun yang sida madeg nata pinaka ratu nikanang dirah diraja dini. Napi malih arep kasumbung riki madeg dados ratu riki ring jagat Dirah. Ikanang janapada sumuyug bakti atetan anda wani lumiasa. Akéh madué sisian riki, maka samian panjak subakti ring ajeng Palungguh. Sayuwakti pisan. Mangkana juga ikanang janapada kabéh. Surut-surut bakti kelawan Widi anglarakenang yadnya, anglakonakenang daging-dagingé agama mangga. Sayuwakti, maka Ayo, kencangkan tap-tap layar. Ngrastiti bakti, Kak Mel, terima kasih, Kak Mel. Dan surut-surut maagama, nyalané madan sastra. Iya, biakta ngawé sukertan ikanang negara swadésa ikéné. Ika mawéna jagat berdiri lemah di Palungguh Jinawi. Sami semeton. Cila kontong nggak, lawaknya Bebeki, Cedok Jongos, Degalar. Rawuh kita kamurus adinaning mangké dina mautama. Basa ayu kabaos mangké. Sayuwakti pisan, punapi yang sareng mbok titiang. Rikalaning pangelonging purnama. Iya, Asmi praya sira nami mimi asuci laksana. Purnama kasa kabaos. Duasa melah jani ma, paling melah masuci laksana. Ini Dayang Betari. Sebab wakena piranti pasucian. Sampun jangkep aratu. Wah, enak pada mut lawan. Singgih Aratu, sampunang sumanangsaya sarana sayaga. Gék Sekar. Jalan-jalan, jalan-jalan, masucian. Gék Sekar, petani kocak. Tuh kapan? Yang Pas, pas, petani kocak, pas. Sadurung asuci laksana. Lah, enak pada dedali amulah kakenikanang kelangwan. Singgih, singgih, titiang wantah sairing, salam titiang ratu. Makana kasidan purna kanangan. Adi Adrian, welcome. Nyi? Singgih titiang ratu. Oh, aja mangedoh, aja mangedoh. Kapan titiang mangedoh, ratu, titiang wantah ratu. dah, itu dah melaras tu dah. Nani kocak tu dah pelaras sama kotono. Mrene, mrene kinawi pancang sira rami. Diparaya aku lah aja mas aja saja. Gerimis, gerimis. Wahyu, gerimis. Balian, terima kasih. Wah, Tumben-tumben ngiring deh. Aget bama pecang kabeh pisan. Ah? Lu masuk bangku. 35 anggiane. Apa dong? Ngangsur. Belingsir ijo ya anak bayu. Oh, inget ini ya. Apa to berok-berok? Apa to berok-berok? Mara monto kan diajak ngayah ngal semua. Dan jegendan menjadi ka wau di apa, saja tiang riko nasi kotak. Ada mau beli, mau busuk. Kéngkén ya carané ngaé bungut pang nyak mau beli tuh gitu. Nunas ija rika. Tabu kelod. Iya tau. Ring Seronggo. Di jeroné mangku dalem. Sinampura Ratu, ya monté lingsir, aduh, rijo ya rerehang bayu, dikoné mawinan tiang angop. Lawak, ah. Cedok jongos dan koran. Sawitnyan subatin tu makerua. Sayuwakti. Kedék bareng. Atur, atur. Hah? Atur. Ijo atur apa? Ampun. Nggih, Jero Mangku Seronggo. Ayo kita salah pernah. Lila sira rami mémé. Sawitnyan pangabaktin temakerwa sida purna mereka. Ini mara bibi bangun, bangun, ajak dua bu mekeke, bangun, bangun, bedadi. Nyi mara bibi lekad dadi jelema bebangun ngono kakah keke. Sinampura Ratu. Tapi malih titiang ngiring Ratu riki ring jagat seneng titiang. Ih. Inggih titiang. Yén mengkene yata. Sampun Ida purna parikanangan tuwedaya. Sayuwakti risampun Ratu masucane wau. Ngelah mémé panak ukud ya ratna mangali bekeng ban Prabu Erlangga. Duh, tebih nyangetang demen ati ya. Masucian sampun mayas, mangkin madué putri asiki sampun. Sané mawasta dak niki. Sayuwakti ulian sayang nemo. Kéwala yata. Risampun yang kelamar. Yata ketolak kekenikanan pembangunan. Ini di Klungkung, ini di Klungkung. Di Getakan. Uliang, uliang penglamar. Buang juange. Iya, ngawin tan sida kadulu sida nami mimi. Sing menyet waliang, iya nak sing jengah. Sakti. Iya lah, panak abesik waliang, jadi iya nak sing sakit ati. Dani mekene. Sing dia ratu. Walah, sakena langsung sekal sida nami mimi. Erang kayun ratu, yang titiang walah sesakit. Sayu ati di Dewata sairing ratu. Maaf, cening ngrarung pinaka andel-andel mémé, majalan cening ka Kediri Diraja. Ujur minakadi kayangan dalem, eh. Kema ida, kema ka kayangan dalem nunas ica sepisanan. Yén sida kayaknya satu. Ratriana Madri nglarang Déwa Seraya di kayangan dalem. Sanak Ratriana Madri, gelar kenen aji budak Tegal. Lama kana kasidan amejahaken sira Ratriana. Pan, aratu kok sampun boleh nenung di Patih Madri, kema pejalané ka kayangan dalem. Ya nunas ica jak dot pejalan jak mati. Tapi ya, jangan juga. Agawe kering rok tenang jagat. Eh, jagat itu pang becek. Jagat pang becek. Ada yang parah. Yang mangkin titiang ngiring. Kira-kira maksana aja nonang lihat begitu. Jalan-jalan lo, pang sing ngalahkan. Iki awan dasar ring ning kemo. Oh, iya. Jalan-jalan gebras-gebras demo. Mangidang awak lo sakit kena. Titiang ni. Han, terima kasih. Om Swastiastu. Terima kasih, Ari. Hari terus suksema, suksema, suksema. Kadek, terima kasih. Hari, terima kasih. Agak ikut ke setra nggak? Han Heri, terima kasih. Adia Dita, terima kasih absennya. Dan Black, terima kasih. Adrian, kita terima kasih. Tan, tan, tan ikut tiang ke setra. Stay driki. Adi Adita, semangat, Cik. Suksma, suksma. Ardiana, terima kasih pausnya. Paus terbang, semeton, paus terbang. Jangan lupa di-follow-follow Adi Adita, jadikan teman semeton. Biar bisa terus nerbangin gift paus. Déwa tan, tan ikut tiang setra. Malih bos tainé tan bersih ngeliput Ratu Ayu. Sabar, sabar, sabar. Andra nih, terima kasih Andra. Di Bukit Barong, penataan Bukit Barong, Sari Merta, Getakan Klungkung. Kak Mel, terima kasih yang selalu mensupport. Guys, ada. Adi Indra, Adi Indira. Kurang tahu, Adi. Ampura. Cuman direkod aja. Aman, aman. Gedé Pratama Putra. Kurang tahu deh, kurang tahu. Tiang cuman put manten. Isi diam di Balé Dangin, Pok. Kata kita mula kéto di Getamin, nggih. Balé Bos wau ka sétra beli. Oh, kénten, nggih, nggih. Yoca, sama saja. Nggih, ring Getakan. Nggih, nggih, ring Getakan. Ini di batangnya di tempat tuh. Ten, ten daging. Lawaknya cedok jongos de galar. Biar dapat ngeliput yang lain. Mang, terima kasih. Siki, siki daging. Déwa Mang, terima kasih. 0%. Lampu nih. Ada nggak ngeliat sama lampu nih? Iya, titaning sang gandéng sarama. Barongnya udah lewat. Pak Mel, terima kasih. Tepuk tangan untuk penabuh duit. Mending-mending semeton nih. Hah? Ijo. Lo bangké. Konyang dot mati nih. Kuala sing kéngkén. Tepuk tangan malih pisan untuk penabuh duit nih. Kuala ya, Jero Mangku. Bro, jadi untuk bangké. Kuala ya rajin kerawang kan megamel sing ané. Jadi bibih amun pok. Cak! Getakan banjarnya Merta. Tukang jegong lu jengit gitu kan kayaknya. Hah? Cuk, cuk. Cek! Natalia, terima kasih. Kuluk. Berarti gila mau buduh aja nyambut awang kuluk sih masih gamelan. Wah, nih sekarang gua amun kentong nih. Aduh, gua ngaji, gua ngaji. Ada nama tekan dari bangké malah. Yén moné gedén bangké, jak udah ya tekan. Cuk, cuk. Cuk. Dik, dik. Dik, dik. Cik. Wah. Déwa Ratu. Kasal boh ajak meliang-liang kéné demen aja. Yén banyak saling walék kéné demen aja tiangé. Prinsip tiangé. Yén mau kasal bani ngwalék, bani ngwanda, bani macaci maki, berarti merasa dekat, merasa menyama. Yén sing mula sangkal merasa bot, kan sing bani walék. Yén nak walék tuh yén mau merasa menyama, bareng bani walék. Yén nak walék, walék ci. Raja Bengkol hadir ya. Makanya sakit hati ganti bunuh diri itu perlu. Raja Bengkol. Pengubah. Cuk, cuk. Dik, dik. Dik, dik. Dok, dok. Haha. Ini acara sampai jam 3. Aduh. Inggih, tiang matur ring Ida Dané sinareng sami. Sané bakti kadi linggih, Ida Betara sané minggah linggih riki, jagi iring titiang ngecak sareng sami. Sira ja tan mamunyi malih jebos. Madak di mulihné pang tan nepuk rurung. Jah! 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 Wow! Aduh. Sibak muka ibu-ibu ini semangat. Sibak belakang ada maem. Ané melinggih di duur tuh koloknya. Konyang mané-mané niki sami niki jani. Ngelong mangké. Ya. Mangko boy. Jah! Wadah. Alur nih. Cak, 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 cak. Alur ceritanya belum selesai, nggak tahu tebakan jam berapa. Yén dumun yang titiang tiap cenik-cenik kan, bani sing mau balik Calonarang dibuka kéné. Oh, nggak bisa makin kalau jamnya. Bani, saya mau lihat. Sing, ini jenenge nih, liwat aja. Dalam rangka piodalan napak pertiwi. Wénten raris titiang iriki nyak pada mukul mamarekan. Mawasta ring jagat Kediri. Wih, Déwa Ratu. Ngiring minakadi pangabih Prabu sané mapuspada Rakriyana Patih Madri. Rahayu, rahayu. Sabar. Ri sesuka kewalian. Minakadi panglamar. Iyah Ratna limang kali to. Aja Ratna mangali to. Kewalian panglamar kemu ke jagat irah. Ring sekatu jeg grubug jagat Kediri madan jagat Kediri. Suud-suud dadaké mati. Jani gelem, bin mani mati. Sing mati, bin gelem. Sing gelem, bin. Ini soléh umi tuh. Yén sing mula jani Ketut, adi Ketut Kartala, aku iya ajak mitung karo ya. Tut. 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 Wah, liu sama tadi Ketut ini. Madan ketatuan. Ayo, kita kamar tidur. Rasa. Gus Ming, welcome. Gus Ming, terima kasih absennya, Ji. Barongnya sudah lewat. nyamprut-nyamprut. Nah. Nah. Niki, niki dengan bensin niki. Ya. Mati sakit marang cang ngopi dulu. Nah. Ini pertunjuk. Oh, untung kan? Kan gedé kan? Bin, bin, bin. Bin, bin. Bin, malu. Ini yang ada. Dia cerita gambar. Ini Jerry, welcome. Astungkara besok live. Ya, ceritanya Calonarang. Viral. Ini si Dori tuh nyak. Pak tuh tak pelar nih kan. Hah? So nih, ini Dori tuh. Nah, ini apa nih? Betebekan daging di akhir cerita Mandung. Wéh. Mani, mani, mani yén ngigel bojog sing kéto. Lus bawa, pang. Intel juga welcome. Waduh, dong menyamo sih jatuh tuh. Tuh, kotaro. Kemarin awan manusia tuh lahir dari apa? Kéngkén. Menurut William Morgan, beneran tuh. Aku sudah nuk, ini rumah sudah nuk deh. Intel Ci Koko, atangné sampun lewat. Apa lagi sih? Apa tadi? Melihat kinerja nabuh keras seperti ini, Duta Kabupaten Klungkung 2026, saya akan menjadi duta yang terbaik Kabupaten Klungkung. Mau harus masa kalah bayar sih lah gambar. Belum siap nih. Silakan dulu, Pak. Guys. Oh, yang menang buat ini sih kita. Wéh, Wo. Cang ngigel jak Iwo, jak mah jalan. Cang ngajak cucu udah ngewa. Cang sing jemput kan dia namanya. Kemudian, lekeng buat Dek. Juara Bapang Barong Klungkung berlawan. Justru juara tiga sekali-sekali Klungkung berdiri di Bandung itu. Nah. Jangan cuma pasrah kok. Tapi kita mengutamakan Duta Kabupaten Klungkung menjadi baik terbaik lah. Banyak kalah sekarang berani berdiri di atas. Apa yang kenanya orang itu? Raga harus mengakui memang Klungkung harus terbaik, terbaik lah. Raga itu kalah kan. Gitu. Bukan menang sih gitu. Aku menghargai memang siapa yang tampil terbaik. Akuilah kekurangan kita. Jangan kecuali hasil pada juara. Ini sebetulnya orang budi seni, gudang seni, gudang garam, merebak main. Betul, sama kenapa nih? Ngobrol kangkung. Tapi kan jalan ini. Apa sih mari ini? Iki pernah bawa barang lagi ya? Kan? Kan, ya, terus aku itu kayak film barang ini. Ya, pada barang motor. Tuh, ngalih Cidut. Dari Calonarang. Ngalih Cidut, Cidut. Jani ceritanya Ci ada wijil, ada yang cara berarti cang tadi mecik. Nyén. Ci. Nah. Wo, wo. Bén wo. Coba mengecap polén, putih sing kéngkén. Oh, gitu. Nah, sing kéngkén berarti. Barong. Tenang, Pak. Ada. Mata Kiki, terima kasih. Boleh, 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 boleh. Jadi apa nih? Jadi lama. Rambut tebal bungut. Yang pertama kena gini barang. Inilah penari barong dari Payangan yang tidak memiliki barong. Jangan di WC, awas aja, nah. Tangan. Rileks. Taman barong, kertas karpet, gitu. Ratu, ngidol ke bumi seni, ngambut lama, kita tembok, Ratu. Lah, itu bacanya nguap, taman nguap, kamu nguap. Ini kuat, ini kuat. Ulah matan baronge. Ulang matan manira ulang. Sampun, sampun, sampun. Dama. Siap poléng, siap poléng. Dama. Ya. Ulang matan manira, Dama. Sampun nyingak lampu. Dama, nguntul, nguntul, nguntul. Nguntul, Dama. Aduh, ulang matan manira, Dama. Adi manira misi mata. Aduh, Betara. Atur sembah. Nguntul, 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 nguntul. Sing adi nyengengeng. Aduh, ulang matan manira. Jani sing mula mai ke ini. Tumbén jani ngigel ka getang, jani peman ngemplong nasi. Yén sing teh mula tadi ngigel, jén waé jeka. Siar langsung. Nggih. Buat Désa Beneng ini, Nggih. Itu liwat pergumi. Uli di bakas, pemenang, badar dia kalau itu pebalas, kali itu, Kajang Kliwon, kali. Hah? Ajar lah, kata tiang, tiang lah, kata tiang ada bawa kursa, bawa ke désa tiang, désa tiang, Désa Beneng, désa bumi yang paling Lawakné bébéki, cedok jongos, begalar. Serem dan menjaga keangkeran Désa Pakraman. Yang cing raga bisa ngapa raga, bisa sampah, pas raga dari kata. Mau satu-satu fenomena Calonarang di kita menjadi viral di seluruh dunia. Menyala, mandi bayang, bagusi bangké-bangké, debong, katanya. Memalukan. Di Getang tampil yang terbaik, awinan ngigel di bumi Beneng, awinan sing lama kenging kau, makanya Beneng sing tepuk kangin. Wah, hujan. Sekarang udah nggak ada hujan. Désa mempesona, désa menjadi pariwisata aset Klungkung. Enggak mau di Klungkung, ajak pesan atau. Luung gumi ini. Sing luung, jangan ngigel. Luung gumi ini, gumi saja jelék. Gumi seni ini. Ada ruang ada. Jelék lah. Ada jelék lah. Ada gajah. Ada telur. Angin. Kau. Telur. Ten. Ada luh betén. Luh. Wani. Kecil. Repot. Perot. Perot. Kursa. Perdana. Tegel. Kalor. Angin. Pakai mata udah lewat. Ini. Ada mabuk. Ada rwa pineda. Jelék belah lumbung itu. Ada rwa pineda ada ni. Ada gajah. Ada kelod. Ada gangin. Ada kau. Keten. Dur. Ada mabuk. Ada gede-gede. Déwa Ratu. Kan ditakon iki di belakang. Bebanga wédang. Banga jaja. Lunas nasi. Napi kirang malih, Pak, kéto. Ngléklék orang sing ada kuat. Bantu tap-tap layar, ya, semeton. Tunas nggih maltiko jak panitia. Ya, blécék kan udah dibawa, kulin bawa. Oh. Kamu di Betara? Yang ini. Oh, sesuunan ida-ida sih. Aduh, sesuunan ajeng. Has. Sira ya burun-burun yang alpaca niki nak ngundang cucu. Mister Jai, nggih, nggih, suksma. Sejelek-jelekipun pang titiang nampa. Ah, cocok. Inggih. Ya. Hah? Oh, inggih. Benjang lagi, ayo ke bos. Oh, inggih. Matiang ampunipun. Wah. Inggih, suksma Ratu. Sira, jangan jelek. Suksma ya sudah tap-tap layar. Dumugi ipun, ipunta dados penasar pang sanjang yusa ipun. Panjang-panjang titiang kala ring dané sané mlinggih ring Ratu. Pang selamet madagang pang lais. Dados pedego pang polih bé. Nggih, sekian nggih. Kayang mati ipun ri bang ipun bé nggih. Kawéntenan ngonangan dukung lain. Mrika kotani. Bapa, jalan bapa. Ati cerita nggih. Artinya, saya malu orang mati. Ah, kata kan. Jang otang mati. Oh. Sing karuan anu nah. Apa, eh? Bungsilé malu nulung kén nyutuh, eh. Tapi ya kena yang orang gitu nah. Sing mak karuan sing nyutuh ulung bagi bungsil sulung kita kena. Itu kena saya. Kita kena. Sing kéto sih maksudku. Hah? Yén beli mara sang orang mati, bejang beli. Iya. Tuara ada juga mengarahkan déwék mati. Mati nento tanpa dosa nento lakin ati. Ati nindekan ring Widi to madan tuwa hidup. Cara jelema, cara iba. Tusing ten moga apa dadi. Lemah, pikun, mati tuara dong jejeh, ancang mati, mati cengak. Pasing paling nak mangkat temu. Garap pembalu cang surya sing tepuk cang. Pang sing nyempat liwat cang, segra liwat cang, mati cang sing nawang jalan. Lan beli maluan jalan malu. Iwa, Pak, awak tuwa iwa malu bangkong ya, Cok. Wa. Sing kéngkén. Kéngkén. Wa mati malu, wa nang swarga. Di bebodan malu sekali, dia nak kena beda aja pada mana. Kéngkén. Apa bisa? Bisa kemudian bisa. Sekarang. Hah? Rapi raja Sugriwa kanan wan. Apa dong? Bojog. Yang ada apa? Hah? Yang si Tengguluk. Pamekas lantas dini. Ada di jagat Kediri di pura. Saja. Iring kadi dingin sida. Dané Rakyana Patih Madrai. Madri, Madrai. Madri. Apa munyi Sukawati, Madrai? Dan ajak-ajak dulu Sukawati, nah. Apa madan Sukawati? Apa madan Sukawati? Sutama. Sutama. Ati. Ati. Ring sing yang sing ada nama Sukawati ngayah main Sukawana kena aku buka. Sing ada Sugro sing mesti jaga. Ini kita nih, Kak. Ada mesti umur itu. Sukawati. Suka. Ah, sangkal madan Iwa, madan Sunarto. Sunarto. Sunar. Sunarto. Sunar. Ngenih. Sunarto. Sunarto. Sunar. Sunar. Ngenih. To. To. Sunarto. Ngenih to. Apa ya kena murah? Da, Sunarto. Kita pengaruh. Ini orang sida pengaruh. Wah. Adi mawak-wak ajak gelah, Adi. Ini. Sing dadi ci mawak-wak ajak gelah. Sama ci narko raos gelah, ya. Ih, apik sian raosné. Luijir. Hah? Ya. Sing kena banci narko raos gelah. Sira niki. Topéng wijang ané jaga diri di Raja Pangsainawa. Sira idang titiang niki. Aduh. Bungut ki linggah kuping lebar sing kena maning yang takon anaké. Siapa tuh? Sepatu? Sakrian Madri gelah. Rakyatnya pada mati. Udah, udah, udah. Jalan. Gedé, gedé, gedé gongan, plar. Nggih, to, bos, cing seksek gitu. Ya. Lah, tang medal jani siaga cai. Terus. Jana Patih Madri medal, pang mawibawa, pang maciri, pang sing hap dejan bumi. Kemudian? Hah? Udah ini? Udah. Udah. Oke. Nasi wi. Ini orang tuh. Ini ngomong tuh. Nas lampu kan ya. Ya, dia. Kalau. Alih tongos. Pinan mati pang kena pang lengos ya. Sing peran cita itu. Enggak, enggak. Ngalih tongos seni lip. Nggih. Tegak! Mangku, jangan tegak dulu. Oh, mau genap keram si jero mah. Jangan salahkan mata mamana karena obyek itu yang merangsang. Ada jero merangsang. Ye, napi merangsang? Apa ini merangsang? Kesucian lo, ya jero mangku sing perlu sepakai kertas. Man? Ya, itu laki, kalau kesucian kami. beli beréngék, sandal duit, kaput ketat putih, enggak mangku malah ini. Dan cang lén, gak cang mangku cuma pakaian busana adané jak daki, keluar suci. Oh. Saya jadi beli semprong maprado. Cang duur sing cocok, cang di api pun. Dané jero mangku nyampi nyuun minakadi sesuunan dini di pura. Bener. Sah. Ngirim masalah kulit kan itu. Wak, Ci. Awak Ci pura. Sah, di temu. Yén iwa dadi mangku nyampun. Oh, nya. Menci. Yén ci dadi mangku sing itu. Ini untuk ibu. Oke. Yang makelo aja beli hidup. Ang tepuk aja mau modal-modal begini. Yén ci, Tut. Yén ci, ben, wah, ben. Men makéné aja menang. Nang, Tut. Yén ci nang, Tut. Yén ci, ci. Nang, Tut. Dadi mangku. Dadi mangku. Dané munuk minakadi sesuunan dini di Bapak Ida Betara. Hah? Yes. Yén ci nang. Cici nang. Iya nang, Tut. Nyampun nyuun dadi linggih Ida sesuunan. Bangunan tidur, ya. Ida Sang Hyang. Nyén. Sang Hyang Licin. Semua. Gungsu, welcome. Kalau ada orang yang ngajak diri kita, berarti orang itu peduli dengan kekurangan dan kelebihan kita. Oh, kurang. Aduh, sangat cucuk. Sira ja purun kén tiang. Ndak ipun pang sambah merta. Ngejar sangat cucuk. Oke, nemen kan. Nah. Jani subur benar senangané. Cing begini. Nah, subur. Jangan, Dun. Ulang enggak? Sarponayong. Ah, Jil. Ya. Siaga cai naik belang di mana? Iki kan tepat asalé. Juni. Juni. Jil! Kénkén maksud penabuh kéto? Kénkén maksud penabuh to? Yén adané Gusti Patih Mati, kéto. Seru. Kénkén saya melodi. Dong tak tenong pak, tenong pak, tenong ding. Dong tak dong tak ding, ding pak. Jeng, oh, dong lepas. Orang boleh bisa. Otak begitu. Bangun ini. Oh, ini. Kalau belum. Oh, dan kau itu. Ngiring, Rani. Salah, salah, salah. Kemudian, pendiki misi menang. Tuan Patih Madri pang singak pang katona. Bang, panyakit. Madaging menék manis. Bener. Menék cokor. Mawibawa napi malih. Yan daging mamarga kadi niki. Mawibawa. Edan, malu. Nah, makin. Wéh. Alam Banyuwangi semeton. Suksema Komang. Semeton Banyuwangi sudah hadir. Ya. Wadah terus. Ah, tapi dia. Tapi dia jauh tu. Ini dia lah, apa ya? Hah? Bapa wibawa. Nggih. Bener. Nggih, napi dia? Hadir, wih, yes, semua udah hadir. Tujuan iki, Du. Oh, pang singak banyak, pang punya nawa. Pang sami uning. Bener. Pang sami nyingak. Niki sampun nyingak, sampun. Sampun, sampun, sampun. Wah, ini niki sampun nyingak. Dia duduk ya. Duduk, kita duduk. Sampun nyingak, sami, sampun nyingak, sampun. Sampun, niki duduk. Sampun nyingak niki, sampun nyingak. Jero mangku dulu, jero mangku. Langsung konsentra, Bang. Apa tadi, tadi? Lenger. Yan mabading dan Patih Madri, bareng-bareng. Yan mamedih, gamelan. Kebakaran. Dané Gusti Patemen masolah. Tentang, tentang. Duka né, cara-cara cengeng. Rasa pun dekat bangkiang kéné, ajak bojog itu. Wah. Nah, ya, Bu. Nah, nah, nah. Melah nasi nih. Hah? Jak matiang? Aduh. Jak matiang lu. Sudah sarwa kéné. Ayo, ngajar makan. Nah, yang selalu matiang macam-macam. Waduh, waduh. Jak matiang, jak matiang. Di plus. Cai banci pules itu mah. Udah cai orang ci pules itu. Oh, orang bojog itu. Pak, tiba, tiba, tiba. Kéké kena senjata ci, ya? Jak matiang lu. Hah? Jak matiang. Kau abrah maci. Ada nih, Pak. Ci demen badan ci, ya. Cek. Aduh, aduh. Nas koplar, nas koplar, nas koplar, nas koplar, nas koplar, nas koplar. Om Koplar. Lengar beliné sunar. Tuh, orang tuh. Main udang. Tenang, tuh. Bulut. Mula jelema mripit. Ha. Coba, Beb. Nah. Mulai jelema meripit. Tadi gitu. Kutu sing bang mentik di nasi. Tadi gitu. Ini jok ngoyong bakalan galang. Bukan galang, ini sing tanggal beli sampo. Apa petang bejong? Nah, masampo, mambuh, sing masugi ya liu sih. Gimana? Tuh linggah ketemu tadi ketemu. Dan dengan muatan, apa mesti repot? Tidak apa-apa sih. Sing ada pelih ya, Cang. Sing pelih ya, Cang. Hah? Tuman, tuman, kadung tuman. Gara-gara tuh patik materi ini di jagat ini Bang Sinawan. Dia cari apa tadi? Sing tahu sih jadi ini. Parahyangan Dalem Jagat Getak, teman. Dalam pampat sini. Dia campak sih anak lemon ini. Dia campak jadi berapa? Si cang dia tuh sih. Ini wah. Ini mana dia orang? Nah, kemplang langsung tuh. Disiplin nak dini luar biasa. Disiplin luar biasa. Parkir apa sih tadi di pinggir jalan? Cang masuk rumah hancur dah, Jon. Rumah dia bisa berapa parkir? Wah, bojok dua motor. Cuman si cara lucu luluk sih itu ya di parkir. Kan maro cara. Kenyataan itu kan celuluk. Jangan orang si celuluk, ih. Aduh, aduh, wanen sih ya. Jangan orang itu cara celuluk. Coba, coba. Aduh, aduh, aneh nih. Padahal ini milu numpang semotor dia. Sampah. Tuh, dalam. Aduh, weh. Suksma aja. Aduh. Mula simperimen sabar cepat. Aduh. Sentimen. Tuh, dalam. Oh, berapa cium? Apa yang kita langsung jatuh? Jadi. Jring, berapa cium? Ulang, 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 ulang. Ulang. Bramantio. Bom, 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 pati, pati. Ulang. Ulang, sewen, sewen. Asik. Halo, nih, nah, sendok kayaknya dingin itu. Kasih numun. Bayar selalu cepetan mati. Mati, bayar. Bekal mati bayar. Oh, ke dalam. Lu debat, debat. Ngoyong lu. Awak ke dalam sing labok rejin lu. Lu mesti belakang. Kong tebal on masih. Jin. Ini bukan kengken. Napi ja kudiang, tiang nak trima tiang, tiang dados trima jelek, Ratu Betara sesuunan Ratu. Sira ya meruah, ya sesuunan terus. Mak sira titiang pangipun manusa. Betara, aku dalam, Ci. Palane. Pikir ada kan ibu? Amplas, ada amplas punya nyale kan gitu. Nah, itu nak dia khusus. Ngambul gitu, nah, awak tua ngambul. Ke Kijau. Pura. Yang pura. Napi to? Apa situ? Belum. Bayar sih, bayar sih. Bayar sih, bayar sih. Benar yang mati kan sih bayar sih, Ben. Nah. Bayar sih. Jadi bayar sih benar di mati pandu sih. Bro, men. Sira udah ngajak-ngajak tiang. Tiang pang seger. Mangku pang seger. Ampun, aku semir putih. Sing ora aji semir putih. Suwun. Bandara Ngurah Rai itu. Apa tuh? Kuban. Perawatan, bilang itu, itu patut. Longan daripada sing ngubah. Dong, anu, sing, sing sibuk. Sing engken. Liang apa nana, eh? Udah lo, udah skrip. Benar, no. Udah jino beli. Mantul beli. Udah bungut, ibu setengah di pribadi. Jun. Masih wang kan. Penuh, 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 nah. Kali di Facebook Pak Mana, nah. Atau www.kompo. Itu sampai gitu dikenal di Bukanong. Nama. Ngalah nasi. Apa Nyoman, Nyoman itu? Eh, nyén cang di siam ci ya. Ayo kena siam. Om Son, makasih ya. Eh, banyak bangkuk. Oh, ampun. Ampun keras-keras tu dalam luar yang. Ampun keras-keras tu dalam bangkuk. Siapa apa si mai? Motor. Cang apa pusaka, siapa pusaka? Ini pusaka si mai. Hei, sing tawang ci né apa pusaka apa né? Triplek. Dah, dah. Ayo mati ayo nya. Niki mangaran Ki Tadah Bang, pang kita pokoknya. Tadah? Ama? Bang? Hah? Ki Tadah Bang? Ah. Mang, Mang Mari nggih, nggih. Calonarang. Sing, ban mati apa sing? Ya. Ban mati siapa sing ini? Ada ya, matian gamel, nak, ada nak mau balik, kalau mau balik apa kalau mau gamel nih? Dosa dia. Apa mirip permintaan terakhir si sekolah si mati di sini? Oh. Lip, lip. Lip, lip. Lip, lip, nah. Nunas sugra Gusti. Tiang nunas urip. Ampun tiang matunu. Thomson watang belewat. Minta maaf. Tiang nunas iwang Gusti. Ampura tu contoh ini pun nak belog. Hah? Ini belog. Wow, wow. Ini luaknya. Kami. Orang luaknya tu. Contoh ini contoh. Gusti Patih. Orang nak gitu. Ah, tu Gusti Patih terus. Nah, ci nak dadi raja. Bangga nak boleh. Mati ci, yang sing ci nyak ini. Dia boleh. Oh, Ratu Gusti Patih, titiang sampura. Nunas iwang ampun. Besuud watang né. Beruling tuni suud. Itu nak hidup dia modelnya. Halo. Kamu lu ni. Eh, iya lengah ibu, Pak. Oke. Nah, betul. Nah, ini kena jadi nih. Wes. Beli sih. Gusti, titiang nunas iwang. Ampun titiang padem, Gusti. Nah, telepon dia nih, Chris. Oh, cina dia baca. Mai celapang. Mai celapang lu saya tahu. Mai celapang. Eh, eh, eh. Wah, siapa? Hai. Aduh. Mai celapang, celapang. Gini boleh? Tak tusuk kau. Eh, yo. Chris kini, pantas memandang kita dah bang. Kita dah bang. Padahal hati nama bang, hati barak Chris sama barak. Di bukan bringket dia nih kini. Eh, ci milu, ci nyacat-nyacat, cang matiang ci semuanya. Hai, hai. Maksud ci kayak gini? Ini apa Chris sudah dah jauh. Ada tu. Eh, ci awak barak cang ci. Ini apa keris? Itu kan sing apa keris? Maksud ci, eh? Yang tebak cang, terus, terus. Main keris, eh? Oh. Ih. Seken sing bang ci. Apa nih? Kita dampar. Apa balak? Sama barang kita bengkok. Coba gini, bat nih. Ayo. Yang saja sing dah ngangkat keris itu bung ci mati. Tapi sing endah berana. Hah, hah, hah. Kan bang. Hah. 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 Tos, padahal sebenarnya gampang nih. Ya hebat tuh. Yang saja Cina angkat juang ke seketali cari. Hah. Angkat. Angkat. Seketali asli nih. Ah, coba, Ibu. Mantren, itu kan mau mantro. Ya, usah. Belum. Dia pasti persiapkan tuh. Nih, ulang. Siap, siap. Nah, kan, Pak. Udah kayak tuang pangalung, mungkin persiapkan lumayan tuh. Bang, dan tadi tiang setting pergi nang, wénten saking mriki, kita ngangkat. Tali, tali, tali. Nah, niki, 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 niki. Nah. Mainnya lagi. Aturan orang ke panggung harus buka sandal, buka sandal. Buka sandalnya, buka. Tuh, sandalnya, sandal ji molas tali, nyaman sandal ji sekali. Nah. Namanya siapa? Okta. Okta. Kelas sudah. Bisa ngigel? Enggak. Enggak, jangan nari ya. Enggak mau. Serius. Gampang ngejer. Ngejer tangan. Mana dot kan pipis? Ya, harus bisa nari. Setelah nari baru ngangkat keris. Kalau bisa ngangkat keris, baru dapat uang. Kayaknya lu ngigel. Tuh, gitu. Gol, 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 gol. Itu enggak mau nari apa enggak? Satu, dua, tiga, ada yang lain? Ini, ini, gol, gol, gol. Ah. 50.000 plus mangsa. Oh. Namanya siapa? Panggilannya? Gedé, Gedé bisa ngigel? Aduh, Jangan mampu, kayu ngangkat. Pilih, tari napi? Baris, jauk, celuluk, rangda, kerauhan. Kerauhan. Rangda, rangda, rangda. Oke, rangda penabuh siap ya. Melajang munyi, mun. Tangan ngejer, tangan. Tangan ngejer. Tangan ngejer, sekarang ngejer. Kedua, nah. Nah, tepuk tangan luar biasa. Siapa yang nak, Vicky? Siapa yang nabi? Dari mana? Iya, beda. Asli, Ricky. Asli. Banjar napi? Hah? Hah? Banjar Gunung. Oh, nggih. Yuk, siap. Apa sih? Manusia. Manusia. Ayo, mana bos, siap? Manusia. Ya, ya, terus, terus. Dia masih apa, Bang? Stop. Hop. Dia maksud misi kita. Ini rangda kesetrum nih. Kenapa ngabok, Kak? Oh, oh. Lah, lah, lah. Lah. Kéweh né ngalih pisik tali né. Sing ngalih panah, panah. Oke, siap. Iratna. Manunggaling Bayu Sabda Ida. Cek. Angkat. Ngigel. Aduh, sing. Rangda nepuk ibu. Kenasan kan uluk-uluk belum tadi cuma blog ini. Acting lu cuma batu angkat. Nah, uluk-uluk aja iwo tuh di koplang tuh. Nggak batu. Manusia. Manusia. Gerak. Gerak. Bedane sampun nyingak niki bahwa DOD tidak bisa, uang dia masukkan kembali. Doni Hartawan. Udah gugu, udah gugu. Dalam nah itu. Coba ya, DOD namanya. Kelas berapa? Sira uning bénjang mundut sesuunan nggih. Nah, supportnya dengan cara tepuk tangan. Luar biasa. Kalau kita pakai dana kene. Bukan masalah bisa atau tidaknya ngangkat, tapi yang mengapresiasi mau melestarikan seni budaya melalui belajar tari rangda. Uti, terima kasih absennya. 1.000, oke? Sehingga ada nomor. Pajak 50. Enggak, ambil. Silakan. Ada orang, ada orang, delapan, delapan. Tebak, tebak langsung matiang, matiang. Ah. Woi. Terus aku lupa. Boleh, boleh. Ah, ada, Bang. Woi. Dah, nih. Dewa, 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 dewa. Dia lemu, dia matiang terus. Iya, sekarang, sekarang. Serius, serius. Terus, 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 silakan, silakan. Mentalnya gede nih. Itu menang, nih. Gua bantang nih. Cang, oh, hilang, udah basah, cang, cibir, nih, nih. Ah, dia pun, dia pun, kira-kira gudang, nih. Ini pada modelnya, ini lurus, ya. Aja, Pak, aja, aja. Ada random kene. Dewa, benane to matiang nian. Ah, keliwat. Benane to matiang nak bomo tanah. Umur kena kalender kan. Kowe mani ke random kan. Mriki tiang sih, kita di pakai mati nggih. Aja, jero gadung. Jaganing son maka. Ci. Sip, tiang demen dia, ala-ala minyak di Kanada dua dia. Tidak, aja nak masalah. Aja masalah ya kan, ha? Kita random, ada benang aja. Oh, oh, oh. Nah. Oh, ayo kita mau menyelam. Yo kan sami aja. Waduh, kena sebelah sira. Sampai ujang ane jagat tadi. Api. Ratu. Ya. Ari wus titah kadi Sang Prabu. Wus nyampun nyuwun minangka titah Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu jaga. Oh. Wah, enak teh jujuk mari kanang kayangan. Jaga bajang. Ana mintih nugraha ring Ida Hyang Betari. Apaan? Nggih. Dewa nulak panglamar ane jagat. Lah, aja. Duka, malu sih kita, Dut. Ya. Jagat itu kekeneng kopi apa? Ulian, pengulian-ulian. Kawan seleng. Benar, penglamar. Oh. Nyén sing nawang. Jagat dirah, bumi liak. Nggih. Pang sing ja kadi becek ini jagat Kediri. Pumula tugas batik ini jagat Kediri. Kéngkén sepatutné dané Gusti Patih ngamol jagat. Ya kadi niki kahanan jagat. Kesaktian I Walu natén dirah sida. Sida. Dan presida tu nyedang tu. Nah, yén sing mula nunas ica majeng Ida Hyang Betari. Kapan kita ngasorah? Igelis. Ayo, manin varian. Mangkin jadi margi. Nggih, leres margi niki agi ngiring, ah. Igelis. Sampun prapta. Kelo-kelo berjalan ini bakal di dalam. Terus lagi, terus lagi. Ini ciri-ciri nak jegég. Jegég? Ini uli 50 meter bakat adep. Konyang cucu tepuk jadi ngigel. Ayo, aduh. Mati, mati. Ya. Oh, tahu. Jawab. Dia tongol. Balin gitu. Coba tuh balin. Lah bunga tongos téh. Hah? Lah tongos bunga. Tongos bunga, wong. Dija tongos bunga, eh? Dila. Dila aja. Ngar. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Yén ya bareng-bareng ngelék pang seger ya. Bener dulu. Pang demen atin idup. Mo. Nah, kumpi wow tadi. Kompiak. Déwa dé ngerang no. Dadi tiang baji naga Pak, Pak. Saya. Tadi ya, nak alih tongos kéngkén ya. Ngirup niki. Manis kenyem adiné nglangonin ati. Dadi widyari. Bungut. Dah, dah. Nang tekap kalau bungut ya sesat perlu. Bungut tekap dia tak nak bungut. Jadi cuma bungut apa mesti untut kita, Nas? Merta apa? Mertai. Cengci. Tadi si orang gitu sini. Eh, ada cewek kene pernah rayu-rayu kita nanya deh pesuang gede cia. Oh, dia sing mampu. Sing mampu kéngkén. Aduh. Aduh, nih ada contohnya gini. Selem-selem manis, pas. Cara buah manggis, dia selem lengar melengis. Tadi terpengaruh penuh gendingnya aja. Lengar yo dina. Mal. Mal, lengar apa mal? Tergantung. Bajang idaman, pujaan hati, serta tegirang, kinepukin adi. Sayang, oh sayang, beli sing juari, ngorahang isin ati. Isin ati, jeng, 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 jeng. Benar. Ayo, bisa, nah, nah. Oke. Ini kayak main pipi gitu deh. Ah, jangan, masa ketang ya. Sudah, di. Ah, jangan. Bersin nih, ya, orang isin ati. Jangan, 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 yang sing mau nih. Sing juari orang isin ati. Gong. Mana sih lagi jadi? Ah? Matiang sih. Ya. Ini yang mau nengil. Ah? Ini yang mau nengil. Apa? Ini Bang Nam orang pada ini pada dapat lemah, Bang. Semengan ngedas lemahé, beli menék bis ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu adi. Yuk, deh, terima kasih absennya. Hati tegangan tinggi. Oh, sari nemene hanehi. Tresnan adiné tusing mabukti. Oh, sari hanehi. Tresnan beliné gelem di Selat Bali. Ke Banyuwangi. Banyuwangi. Nganggurin adi. Di mulihné mabekel sakit hati. Di mulih mabekel tain sampi. Eh, ci mula tukang buk, ci. Pang, pang, dari rumah. Dari rumah. Tai, tanya na moni-moni dikit lah. Jet lu. Jero kun misi. Lui kelapat-kelapat, jeg ngerayu jegég. Oh, sing tawang. Ya, kita tahu nih ya. Ih, men I Déwa nyén ada dini peteng, celantung-celantung. Ya, nak dados dari riki, pengayah. Oh, pengayah. Aduh. Sing kena ban gelahnya. Tabeng wijang ini di jagat Kediri diraja. Oh. Oh. Déwa Ratu. Tadi ya, ye. Oh, iya. Tahu ternyata ya. Mangan aja, Ibu. Oh, iya, ini lima, eh. Kéngkén. Nek, ujang aja. Kéngkén. Oyong lima. Kéngkén kan ngonyong. Nah, ujang tuh. Nih. Eh, betawang, Wak, ini dusun-dusun kéné, nah. Nih, bensin. Apa? Angkah kan wak nyentano kéné. Oh. Oh. Eh, dok, urusan pribadi. Nah, di panggung, nah. Ah, panggen, Bang. Misi ngebok bungut, nah, kebok bungut cara nyanan orangnya nang cang uliang. Kau kena bawa. Bungut sakit. Eh, ai. Hah? Tumben ada orang ingat aja mantri ya. Apa? Ore deh kurang, eh. Dia korup orang kurang cang, kurang bawa cang, ah. Ai, prapangkah aja, nah. Dong, di tanah. Hah? Oh, ya ulian ya. Ya ulian cangwang. Ya. Tadi cek polos gitu dia. Kadung ngesah nyak nyentano. Kéngkén lah nih, kesenya lah nyentano. Ah, itu berjuang. Katelun lablab sih lebang tuh. Kada cang nyukut nangko ke segalung nih. Nganten tuh, bajak nganten. Ingat beri wajah. Ya kan? Ngambut tombak, mau kotek kan, kan? Ini kalau ngambut tombak, jangan kalau ngambut tombak. Ngambut tombak, kan? Eh, orang cak gumin buahan dah mana cak orang ayam ayo ke Klungkung, cak suka prepare. Mau prepare. Tegul cak muri. Amat dia. Wah. Arjono, ngono dah. Aluh carané, aluh, kedang, kedang ya. Oyong. Yé nak menin. Yé, oyong nak raga oyong. Di wijil lo bangko ya tadi. Diman, diman. Apa beli wo gitu. Kasih musuhan gending. Hah? Magending. Kan magending lah nih, bisa magending lah nih. Kadang kok magending malah, itu aja magending pok kan ya. Ini dua lah bungut. Manis salak Bali. Tong rana yang paling ngelah. Pinang yang nganten sih gitu. Eh, salah oh. Salah. Nah, cang lo salah. Hah? Gigitnya deh. Maksud sih kan? Ada, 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 ada. Nyaci ini Klungkung nih, sing Karangasem. Yén Karangasem terkenal aja salah. Tapi kita cang ini kan mula salah. Oh, dini kan sih mula salah. Man yo udah mula apa? Ini. Apa? Rambutan malu. Hah? Eh. Eh, apa sing lah rago? Awak. Gila rago, ha? Awak sing lah rambut. Ayo, tap, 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 Sultan. Rambutan. Apa? Ini mula salah. Hah? Ini mula penili. Coba mula buluan. Iya. Ya, yang banyak wayah salah ajak penili pasti bertemu buluan. Hake jabulan sing ana uling ibi. Jabulan sing ana. Eh, ternyata kamu itu tidak kelihatan dikangenin sama bencong. Memang saya senang sama bencong. Masa? Saya ingin ngesong dia. Weh! Apa artinya ngesong ini? Ah? Ye, ye, ye. Ngesong minum susu. Oh, oh, minum susu. Lengar baline masunar. Gus, Gus, mai, Gus. Rayu sok bencong nih, Gus. Helong, dewa dene rangno beda. Nyinayang lengar Bali. Main. Siap, Januari tuh. Hah? Main. Nah. Nama kita main, nak, eh? Nah, ini baru ya, teman. Nah, pilih, nah, nek lagi jebolan sing ana uling ibi. Jagain kau, pejalane jogati. Jai, Suster Jai. HP né mati. Wes. Aduh, bulan bergoyang. Langsung ulah peninggalan. Ngesong kan? Nang indah. Hah? Iya. Becak. Apa ya? Masa cang becak? Becak sing ni. Kemohonan lu deh. Apa lu deh? Oh. Lanang ni nang. Iya. Ya. Aro tuak, aro nasi jagung. Jare rotet. Halo. Oh, tuh. Oh, acéné kanti dong. Eh, Pak, eh, Pak, eh, Pak. Ah, jero ya. Apa, apa, apa? Jero Wayan. Nyak. Hah? Nyak. Sing nyak. Man. Buk latih. Mana gak kita balik nah. Lucu saja calon aku. Aduh, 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 Yesus. Mul. Hei. Kau udah? Hah? Kau udah? Enggak. Ini Roman ini rayu nih. Tri, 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 Tri. Tri. Ya. Rayu mencong. Rayu. Ah. Manis kembeliné tung ranayana nganyudangati. Patang lemah bakat ingetang, pang bakat anggon gelang. Ida Ratu Sakir. Oh, oh. Eh, jangan. Apa sih tahu ah, sampai tenang. Moyong lima tangan. Eh, Déwa Ratu. Beliau Wayan Laduta dari Kabupaten Klungkung. Tepuk tangan yang meriah. Dija tiang buin mangalih. Lengar beli. Amula kéné. Ngapa nyintuk ngong, yang ngaboken sing berat. Ilmu bebangkang. Ikan bekesuut ngarang. Mai nak udah ditu ngoyong. Sujatiné raga jak telu udah tempat-tempat ini. Kéké kena, kéké kena dah. Ya udah, mayo. Dah. Ini celimpang-celimpang. Ya beli ya celandong-celandong ini. Ini telah Rai, nak nyén sebenarnya lu coba tegeran takonan deh, Rai. Saja le duni ban seperti toleh nang, ah. Deh, boleh tintong, tintong. Ah, bojong, jintong, jintong. Wéh, té mani cang amat derep, hai. Eh, amat tenang kayak gitu. Yén mampiang titiang Déwa. Gati sekam baka puniki. Karwa. Pawan baju gadang kuning masih mah Pak mah. Bungos, kadi Sekar Cempaka. Yén nirgaman di jeroné, cara Sekar Cempaka kuning, kuning. Ya, misi ngotes, sorry. Duh, kelulut asih dané Gusti Patih. Alon-alon dedumun. Mangda titiang dados uning dasar masira wastan beliné niki maka tiga mangda titiang uning beli. Rarian Madri, kabéh wijangan ing jagat Kediri diri. Madri, Madri. Kata Sinéwa. Sayuwati. Merapi rerep niki. Beli ngalih jodoh mai. Oh, ngalih jodoh? Sing kéweh beli ngalih jodoh. Ada. Ada di arep beliné jani. Iya. Anggon mangkin titiang rabi sareng ngaturang kénten. Nah. Mangké nggih. Ada jodoh. Hah? Yén adané Patih Madri. Sekan tresna lané. Kemudian sing tresna. Perlu ih, apa mirip kal tagih? Oh. Abang beli. Idang beli ngisén. Kemudian sing. Apa mirip? Orang, apa dol té orang? Tagih, tagih. Beli. Énten ya dumun. Nak sugih. Titiang nénten ngrereh. Nah. Man. Tanah nénten titiang purun, mas-masan nénten titiang purun. Titiang nunas asiki manten beli. Terima kasih ya sudah tap-tap layar. Kalau titiang makerab kamé sareng beli bénjang. Di pawiwahané. Sayuwati. Undang presiden. Ten. Men pecah lah rero ten. Ten. Men apa? Titiang nunas asiki manten. Apa tuh? Punggelan prang yang lo penyejek banyak. Ya, ya. Apa? Apa, apa? Kanti ken mik ngidang ngliakan pegat-pegat, ha? Mula sakti. Méh. Eh, rarong apa kita? Bon, udah sampun paweruh. Apa kagelane mangkin? Watanan lian, budak sekar. Mari apa itu lagi? Éké Madri, dong mulat matan saya jek lu gitu, dari gitu. Mana cara kambing kasat-kosot jadi buat udang dulu. Ini, pecah ini. Hah? Hei, iya dong, lah. Édéngan kebisesan jadi pasti rugi, udah saja aja ke Indah Betari, Oke, oke, dot deh, sambung hajut lan. Oke. Tujuh lagi. Di pasih, mai, lautan. Celangan mangka. Ngora nak kal mesiat malu nah. Né apa sing nemai daidu? Wai. Sing kéné sing kéto, jeg jani bot cingak ada rai. Aduh, Sen. Aduh, Sen. Oh, ciri-ciri. Itu. Lekat. Wah, sing kal mau kirim dengan apa? taruh nih, jadi tongkol, tongkol. Balang-balang tonton lagi. Rarung matemahan paki raja. Nah, hei, hei, Padri, tolih. Ponadi ané dalam ada apa menawa sia dadi paksi raja. Kéwala, yatna, yatna kita ngomong jiwa. Kalau yatna, yatna lah, ngamal jiwa permainan hidup saya. Oh, iya. Mati, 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 mati. Iya. Mati, saya mati. Kasor, kasor. Mati, bodoh bisa. Bayangkan. Ya. Bang. Sekarang sira vaksin aja. Waduh. Ari, terima kasih. Mati. Buat begitu. Mati tanang naranjo. Ra Banyol, welcome, Ra. Herinara, terus sehat-sehatnya. Semua, Heri. Apa rasa jantung? Sampai yang pecah kita mati. Apa kalian ini? Mulih. Dah, mulih. Busan orang ngoyong dini. Lah, jadi orang mulih, mulih. Ngoyong dini, mulih mah. Betawang, bekiak, mulih, mulih. Mulih mah, mulih mah. Busan ngomong kawan, mulih, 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 mulih. Iya, nulah tongos ini, mulih. Mulih. Patok atap lengar, mulih, mulih. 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 Sambung bawa malu kok, Kak. Kamu motor ini apa? Hah? Besik kamu motor jam telu, itu kunci aja. Aduh, senang gitu, mulih. Mulih, ya, ni. Sing, ben mani, wong taring, main. Mulih, cek liu aja, mulih. Yeh, ini enak. Eh, bakal kemana? Mulih, mulih. Awak tua apa kunang, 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 kunang. Ah, mulih, mulih, mana punya mulih. Ijen lakone rarung. Membar nginang, ilang jadi gila. Rai, hah? Mekeken busan de, Rai. Sampun kasor, Partai Mari ngiring tangkil Ida Hyang Sesuunan. Lah, tangkil itu. Jalan, jalan, jalan. Jalan mangkin, jua tangkilan. Kagil. Sing iri dia, Ratu. Wen men kang kadiang paran lapah te nyujur ikanang jagat Kediri diraja. Jagat Kediri sampun becik, pentinggian sareng mbok. Rakriana Madri kang kadiang parang. Rakriana Madri sampun pada sampun kasor. Kasor. Rakriana Madri sampun pejah, Mang. Nggih, ben ijab kan datang berangkat. Yukti kita sisian sira Walunata nini. Yén mingkéné kang wicara, tangan ten sira Walunata. Wipraya amara lancaya. Pralina hikanang jagat diri diraja. Japang sepalan, wong penyang, matiang konyang nero jagat. Ring Getakan Klungkung. Titiang. Ibi. Sing titiang. Lah. Lumujuk marikanang Citra Gandamayu luir kaya mangkin ini. Singgih, singgih, Ratu, durus-durus mamaga titiang wantah sairing. Wagih. Halo, iring-iring ida ka Citra Gandamayu. Wagih. Punana marikamadyan ikanang Citra Gandamayu. Sayuwakti sampun niki ring Citra Gandamayu. Deleng-deleng dini. Inggih, Ratu, Ratu. Ana Tarumago. Ko. Orang nu gedang warenten. Taruanira. Wan tanana singsa. Sayuwakti sami jangkep nika gedang renten taru agung akéh nika. Iya, iya, teka makalawangan sira Hyang Betari marikanang kayangan. Ika sampun cihnana wénten marikayangan dalem, duh. Yan kana dini, atau sisian sira Rama makana parek prapta marikanang Citra Gandamayu. Singgih aran yan titiang naung sisia prasaman mrika dumun aduh ring Taruna Ageng Ratu. Aduh, adén-adén mau jama kejang, mau dadap nyedelo, tangkil-tangkil ring Ida Hyang Sesuunan. Oké, berasa nyedelo, jalan-jalan tuh. Agelis adén, ya. Ijin sisia sama. Nggih, sami sampun subakti, Ratu. Lah, enak pada matur kita. Halo, matur lo, matur. Inggih, Sang Sinuhun Patni. Déning kadiang punapa anyinengaken nanak sisia. Nak sisianku makabéhan. Bébék kakena ikanang karnan tekalih mangkinan. Halo, adén-adén mau jak makejang, jadi bébékan kuping nyanyangan. Melahang nyai madingahan. Mapan kita sampun anda marikanang madyaning sétra. Né jani nyai ada né di tengahang sétra. Tunggal kena ikanang jenananta. Lah, enak pada mangasti lawan sira Hyang Hyang ing Durga Maha Bera. Ngrastiti bakti ring Ida Hyang Sesuunan mangdané polih panugrahan itu lho. Moga-moga sih sira Betari tedun anapak siwi, anapak siti, maweh panugrahan lawan tepersama. Nah, aliang-aliang raga tongos. Angkadiang paran kita. Pan kéngkén banyi makejang lho. Singgih ada ngiring nanak sisia sama. Wah, tunggal kena kanang jenang. Tuh, kita belum. Kiriang, kiriang, ada raga tongos, kuriang, kuriang, kuriang. Kuriang, kuriang, kuriang. Ini. Lah, pada angluluh ikanang, kelaraka ikanang, Durga Puja Astawa. Dari jam 9.30. Emang Brahmanda nama. Om Wisnu Antaratma nama. Mang Swari nama tang Mahadwam Sada Rudra Antiatma nama. Sada Siwa Niskala Atma Brahma Siwa Sunyatma. Om Ang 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 Bang Mahirawi. Oh, boleh Pak Ica. Di Banjar Sari Mereka. Yang yang Durga Kayumayu. Wancan wus mangkana wijil sira yang yang Betari Durga. Gusti Utik, terima kasih. Nggih, nggih. Bantu tap-tap layar, nah. Beli deh, durung, durung. Kena. Ya, mulai pun dikit. Nggih, nggih. Akéh penonton. Ayo kencangkan tap-tap layar, tembuskan 200K. Masih getakan. Masih hari. Getakan Klungkung. Pangaksamaning sun ri Paduka Betara. Usambuakene. Manusan singgih Paduka Betara. Ni Calonarang. Ketekani kanang sisia. Anak Nana kurang tahu, kurang tahu informasinya. Kewala sama kena wani yatmogah yogan singgih Paduka Betara marikanang kayangan. Mapanerang rituas. Sira walun tekuang sula kanikanang penglamar. Ya, di Bali. Yan kapinaning dadi lah tulus sakena sih Paduka Betara. Paweh panurat kelawan ingsun ketekaning sanang sisia perma. Lamakana kasidan, yata, angseng, Tiang tan asli, tan uli Getak tiang, tiang uli Gianyar. Samangkana saturan manusan singgih Paduka, kewala hampura, hampura, hampura Paduka Betara. Rahayu, rahayu. Ubud hadir, suksma Ubud. Yo, terima kasih yo. Apa to? Nah, nih. Tapi deh. Ke? Tapi deh. Oh, nggak? Ada dokumen lagi. Oke, terima kasih, oke. Ontian luir kineseng dening para. Manying ngrumaksa marikanang siwa dwara marikanangan. Ontian rumaksa manying maka panuran dalem. Aji pangiwa sakti marikanang sarira. Rumaksa sidi mani manikanangan tuwerda. Déwa Brahma suksma naturaken sira wadu natur rijang adu kawedari. Malih wonten ing samangkane. Wopan sampun yan pawekan panugrahan. Sira yang durga lawan gitu. Kéwala iwa kita malupa risesanane. Panglawan kanakku. Pamukana sida kakon kanang kegelaran. Ayo kita cipang kanang kegelaran. Aduh, kebatari yang samangkana sanyang singgih paduka Batari. Natan wekang natan wani lempas, maka manusan singgih paduka Batari. Pinaka panyiwin panugrahan dalem paduka Batari. Lha sadinane mangke sira Hyang Hyang Durga. Wiprayu anu kanang-kanang. Pakulun paduka Batari. Dewa sampai jam 4 nih. Sira walunata ketegen sisya prasaba. Mapan sampun sida pada tedun anapak siwi, anapak ikanang sidi, maka sidana panyumalan ikanang swadesa ing kene. Nah, enak pada alungguh kanang kayangan, enak pada alungguh parikanang kayangan. Ini. Singgih titiang. Mapan sampun sih paduka Betari maweh kanang aji pangiwa kelawan kita prasangga. Nanak sisya lah enak mangke gelar kena kanang gelaran tesusuan suangang ngarang sukunang tantra berawa. Jani suba lo, cinayang batin nyaine lo, rereh lo. Ada parang. Men kéngkén, sanggup Nyai pesing? Masaut lo. Nggih. Aduh, ngira. Anak sisya prasang. Oh, gelis kala kodén. Awé kundang. Tetap iya. Ora rum. Sing gini dia. Rai goyang. Mapan kita bangun. Ayo, kencangkan tap-tap layarnya, semeton. Kanan siswa ngrasa kunang pirawi. Ibun tepuk raya lumujuk makanan pemunan aku. Durus-durus Ratu marga, lalu jani suba lo. Cinayang bakti Nyai nilo, pang kéto ya, pang kéto ya lo. Saja-saja kan dia matari lo. Dini pengedeng-edeng kuwi saja makejang lo. Selep-selepan layah lo. Pang kéto, pang kéto belum. Opi, siap-siap, astungkara bisa. Kéngkén ja carané, banjak benyah jagat Kediri Raja. Ai, becek jagat Kediri Raja jadi lu. Pang tawang ya kéngkén rasané sakit ati ya. Uling pidan suba sakit ati nu masih semat-mat nyana sakit ati jani rasa apa rasa. Saja dong. Dang dari Gianyar. Jani suba lo, kéto, kéto, pang kéto ya, pang kéto ya lo. Tepuk jagat Kediri Raja né lo. Kanggo désané ungsi lo, pompak alih jalan-jalan alih raga tongos lo. Jero Mangku Seronggo ngetah gedé. Getakan Banjar Saripta niki. Eh, Prabu Kejo, antos, antos, antos. Ya, semua ada. Nggih, Oma, nggih, salam. Niki ring Pura Penatan Bukit Barong. Jalan, jalan, jadilah, pang kéto ya, kéto ya. Nah, rara udah kena sayang kau, Déwa dah. Jalan, jalan, jadi kau datang. Ada, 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 kau sekepuk, jalan ke dia. Nah, niki lain tanya niki. Oke, berhasil jadi, Bos. Ampun, ampun, ke teater. Bantal sumping. Oh, berarti watangné Ratu Sesuhun nggih, Ratu Ayu nggih. Oh. Siap, Dék, siap, Dék. Banyak enggak ada nih. Iya, bantal sumping. Wah, bantal sumping. Eh, siapa, hai? Ahe, menyalawi. Tahu, tahu. Bantal sumping. Kuburan, kuburan. Bantal sumping. Ah, usul sih gitu. Misi. Iya, nengok cek-cek. Inggil, Manji. Inggil. Inggil, inggil. Sing semangat. Cara jelema step sih ada. Wayah igal ci. Liwat kan di. Wih, luar biasa, tepuk tangan gong yang sangat luar biasa. Luar biasa. Ih, hebat nih, harus ke gong hebat. Keren. Cenik-cenik kalau semangat. Oh, tukang gendera sih lu bemunduk asal raga besi. Ih, aduh, cokorda. Aduh. Wih, lén mula cokorda né dén bedemu sih. Kija aja jangan nong kisah deh, kok heran tiban. Cokorda? Cokorda. Nong orang gitu lah kakinya. Oh. Apa pecok? Pecok. Wih. Gila nih. Jero Ratnasari, lincak-lincak ke gumi Getakannya. Getakan. Getakan. Getakan di jarane. Klungkung. Klungkung. Oh, hebat. Sama dong. Om Swastiastu. Oh, gede sama saut bang ciri kiap-kiap nih. Sing gitu. Yang, yang. Di samping kiap misi dingin. Artinya nak Om Swastiastu itu padahal nak penting. Ada bener. Iya, munggu sastra Om Swastiastu itu ada artinya. Apa? Om Swastiastu. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hamba ini menjadi hamba yang lebih baik. Sangkaning punika ngiring semeton titiang sareng sami cakupang kara kalih. Sané makta hakang dumun apiné, sané kari muwabang telahang malu wabané. Buang. Tuh ibu di baju kuning ambil awak ini. Kadecan aja tangan kakengken. Nggih, sané makta tas genahang dumun tasé. Sané makta jajan tiang malu jajan. Sané makta nasi sampingang malu nasiné. Sané kari ngenyang panak sabatang malu naké. Sing sabatang. Men. Aben malu. Oh, aben. Bener. Ngiring cakupang kara kalih. Om Swastiastu. Oh, kan rame nak masalah diastun kisi-kisi. Sing gitu artiné, Tante. Nggih. Diastun apa adané? Bedik dingeh, Hah? Kuala kayun Ida Dané lén. Saja ketulus ikhlasannya. Ah, bener. Ning apa nak acara isopo liwat. Ini isopo nih, durinan nih jarwo nih. Jarwo. Ih. Cuma genep ketarang, Cina. Mungkin. Ih, zaman jani. Dong ngenah, Ci. Dong ngenah, ya? Dong ngenah. Di gumi jagané di Mesari. Udang bading, Ci. Mertasari itu di Denpasar. Ini Sari Merta. Tuh, Sari Merta. Ah. Merta. Pengguna. Di sada. Oh, lén. Lén nih. Lén. Lén. Caranya Mula lén tuh, ibu nih baju ungu tuh, ini kaman ungu tuh mara ya. Apa tuh? Mara liujin nih mau kinyukan. Sing gitu, sing awak. Sajan, sangkan pelaji nih, bak ngomong dini tumben di gumi Klungkung. Klungkung. Klungkung nih, Bos. Nggih. Buh, prestasi yang sangat luar biasa. Luar biasa. Tugasnya lomba baru PKB Klungkung juara anak. Bos keren ngaju. Woi, itu pirang. Mau Bangli. Nggih. DJ Krisna, terima kasih. Cure doi bos hedeng ange dini. Aduh, ini dini. Lu bungut ke knockdown, yang di Denpasar sing apa bungut ke knockdown, totono. Ada layang-layang, cang layang-layang, cang ke knockdown, do bungut ke knockdown. Suksema. Oh, layang ke knockdown. Hah? Layang-layangan Cina nih ngelilit helikopter tuh. Hah? Ane ngelilit helikopter tuh. Helikopter. Tuh, ini cara capung mau keber tuh. Helikopter, gitu dah, helikopter. Cang di Bangli sing ada apa? Helikopter. Sing ada. Man? Helikopter. Nah, dua-dua di Bangli nak gitu. Ada helikopter, ada helikopter gitu. Sabar, terima kasih, Pak Sabar. Heli, heli. Heli. Bandung, Jawa Timur ada. Helikopter. Kopter. Jawa Barat. Helikopter. Ini acara calonarang, Pak. Aduh, katrok cina gudé be gumin cié. Engkén? Gumin cié, gumin nongcrét kéné be helikopter sing nawang. Nyuruh ci gumin nongcrét. Hah? Bah, né jelema sing nawang flora dan fauna né. Di Bangli sing ada nongcrét. Man, nong. Ija ada unduk. Dingoang munyiné. Engkén? Crét nong, crét nong, crét nong, crét nong. Kan mau kecrét malu, mara mau kelenong. Sing lengeh. Man. Ayo, Ci, pas cang kéné lewat kan. Nongcrét, nongcrét, nongcrét. Nak nongné malu. Malu mau kecrét. Oh. Itu perkarané ci nongcrét. Mang saja ya, Aku baru balik juga dari Eh, sing ulian helikopter layang itu. Man? Men cara an helikopter, jani kan viral. Salam kenal, Pak Sabar. Helikopter terjatuh. Oh. Gara-gara tali layangan. Helikopter terjatuh gara-gara tali layangan. Tuh, bes lebihan knockdown hidup ciné. Sing gitu. Man? Gen toton kok kéné matakon keponakan cangé. "Oh, Om, Om, kenapa helikopternya jatuh ya? Kena tali layangan. Nanti kamu hati-hati ya kalau main layangan tuh, kasihan itu jatuh semuanya pesawat-pesawatannya," gitu. Pesawat-pesawatannya. Spasi bungut ci. Men kéngkén cang nyelasin anak cenik tuh. Ya, artinya, nyak pelih cang menyampaikan. Aja. Karena menjelaskan kepada orang kéngkén raga mendidiknya gitulah akan menjadinya gitu. Karena anak kecil itu bagaikan kertas putih, tergantung kita sebagai mencoretinya dengan tinta positif apa tinta negatif. Bener, kalau beli jani totono, liu jani nak ngedang layang apa adané? Menék layangan tuh sing pelih sebenarnya. Oh, sing pelih. Sing pelih. Tapi pada tempat. Tempatnya. Sing dadi ngenah. Sing dadi ngenah. Bener. Iraga harus bener mendidik anak-anak. Oh. Yang paling penting, iraga tuh mendidik anak-anak berkesenian. Kesenian. Ini contoh, tari penet sudah diakui oleh Malaysia. Pang sing diakui oleh Malaysia, mara anak-anak belajar nari penet, salah. Salah. Sebelum diakui oleh Malaysia, marilah kita belajar menarikan tari penet. Legong Kraton akan diakui oleh Malaysia. Ayo. Sebelum Legong Kraton diakui oleh Malaysia, ngiring Ida Dané sareng sami melajah ngigel Legong Kraton. Berita terbaru. Apa? Léak akan diakui oleh Malaysia. Iya. Sebelum léak diakui oleh Malaysia, ngiring Ida Dané sareng sami melajah ngléak. Ija Malaysia ngakuang léak, cing aé kan. Waduh, né ngléak di Malaysia. Iya. Nyén ngléak pertama di Malaysia? Nyén? Dadongné Upin dan Ipin. Tadi kata orang sih. Oh, ya tepuk ngeréh ini di situ. Wis dawang, ci. Sangkal ci dong aja manggumi, ci, beli jauh. Hah? Denpasar. Gumi lacur. Eh, ibarat ci gumi lacur yang cang tuh gumi cang. Ya, aduh, cang lekat di kota, bro. Kayak nggak tahu apa. Eh, bungut, ci. Cang malah ngelah tuh. Apa adané? Mall-mall yang baru tuh. Hah? Mall. Mall apa? Ini mau belanja-belanja tuh. Mall apa? Nek, apa dan? Oh, Livy World. Go gitu. Ci ngomong gén bo pelih Livy World. Men? Sing Livy World adané. Apa? Livy. Keles ini, gini sih tidak kerja sama nih. Buset, saya ganti ulung ya, ya, ulung nih. Coba jangan tajam, tajam lagi hitungan, coba. Merah tuh. Eh. Mula ternyata gini nih. Apa? Tenget gumi ini sih. Dija Bali orang di sing tenget. Ini sing nawang gumi Getakan lo gumi tenget. Gumi keren. Puh. Cecirené apa? Maruk busan, ada watang ke memargi, ujan. Ujan. Begitu suud watangané, suud. Apa itu? Apa? Nak nyelukat bangké. Ini kepala nutur. Nyirian gumi tenget. Apa? 17 tahun cang di Pergina. Mungkin. Dini ké gigin cang keles. Karpet ké rasaku. Umah lagi jorok cinepi. Sengkengken. Kén orang ci jorok. Tuh. Baru ulung ke tanah jorok. Oh. Tanah itu bagaikan ibu pertiwi, langit itu bagaikan bapa akasa. Ketika bapa akasa dan ibu pertiwi, mari kanang, iya. lemah banget. Sing nawang apa? Sangkal ci da sombong, awak gumi lacur di Denpasar, gumi sing lapo. Wéh, magenep cang, wéh, léak barak. Apa? Cuk, cuk, bener buka cang, cuk, cuk. Wih, misi lampion. Ngidang ngopi, apa ci sing nawang? Tukad. Hah? Misi lampion. Hah? Ngidang ngopi. Hah? Keren. Keren. Tukad apa adané? Tukad Badung. Jadi gedé. Tukad ci ngidih ke Badung. Itu orang iban ci sugih yang di Bangli lé. Tukad, tukad Bangli. Peken ada madan Pasar Kidul Bangli. Cing lah peken. Peken apa? Yuk, peken, peken Badung. Tukad ngidih ke Badung, peken ngidih ke Badung tuh orang iban ci sugih. Yang cap di lén seken-seken sugih. Apa sugih? Bah, Bangli ngelah di madan gunung, Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Ci Denpasar lah gunung. Ngelah. Gunung apa? Gunung, gunung, Gunung Batur. Gunung Sabudan. Gunung. Bah, jalan, ci, gedé, ci. Gunung Seputan ada jalan. Jalan Gunung Seputan. Gunung Seputan, Gunung Agung, Gunung Krakatau. Gunung Krakatau. Krakatau gitu nih. Apa? Konyang jalan Agung, jalan Gunung Seputan, jalan Gunung Krakatau. Yang gunung cang di Bangli itu Gunung Asong ning ngidang meledak. Ah, né lemah Bangli sing nawang apa? Gunung cang itu gené meledak. Iya. Ih, uli Gunung Saputan tuh menang angin ci, sing nawang tuh. Trek tembus di suwung. Suwung gené toton meledak. Apa? TPA cangé. TPA ci kebakaran sing meledak. Mar? Kebakaran. Itu mara besi lah gunung. Di samping Gunung Batur diakui oleh UNESCO ada keindahan Bangli yang namanya Danau Batur, danau yang paling indah. Ci ngelah danu. Ngelah. Danu apa? Oh, danu tempe. Ini orang danau tempe. Pasti sai cok kamu. Nih, wah. Sai orang danau tempe pasti sai kamu. Danau tempe itu sing danu. Dan Yé, né mara sing lemah Bangli sing nawang apa? Ini melali pok kemu. Inggih. Danau tempe seperti namanya. Inggih. Danau yang linggahnya lemen tempe. Ci danau apa linggah lemen tempe, ci ngai-ngai gé. Wih, kasih tahu dia, wih, mana ke sana? Ci ngai-ngai gé lah danau ni misi yé. Iya, tuh lemah. Eh, ada. Danau tempe cang. Hah? Meyeh. Meyeh apa? Ci, misi yéh. Misi? Cang misi yéh. Bedi-bedi. Danau apa meyeh bedi-bedi? Dah, né mara sing nawang apa? Danau cang, mani melali ci ke danau tempe, kemu ada dagang lalapan. Bu, beli tempe tahunya, gitu. Yang goreng tuh encebang malu di pasar-pasar itu, mara goreng set. Sebelum encebang tuh, ci yéh bedi-bedi. Oh. Ci otak ci jauh ci. Cang bujang otak. Angkal ci cek ngai-ngai di depan itu dana kéné ci sing dadi jorok. Mana ci sing lah? Ané asli, gunung ci sing lah ané asli, danau ci sing lah ané asli. Lacur. Jadi uli katos, Bangli né bos. Sombong. Ci aku ngelah. Eh, itu sombong, biar cing lah gunung, biar cing lah danau. Cakep. Cang takon ya, cing. Apa? Cing lah. Beli Bangli, cing. Ngurah Banyu, terima kasih, Jik Ngurah Bagus. Oh, petang bungut, cing. Petang. Apa? Pasih. Iya. Apa iya, iya? Iya. Apa? Pasih. Cing. Cing lah. Ngelah. Oh. Buat cing lah. Pasih apa? Semawang. Bin. Sanur. Bin. Oh, Padang Galak. Bin. Oh, Matahari Terbit. Bin. Lebih. Lebih tuh Gianyar ngelah. Eh, lengan, né mara sing nawang apa? Inggih. Gianyar kok lebih lah, pasih nyén dadi ngapain? Oh, berarti cang lah pasih. Iya, pasih. Pasih lebih. Iya, ci bareng apa nak cang lah dong? Ada ci? Ya, iya, cang malam ngapain, undang ci bareng ngapain? Iya. Cing lah. Oh, ngelah né Klungkung lah, uli Jembrana ngelah pasih. Begitu Buleleng lah pasih, Tabanan, oh, Denpasar, Karangasem, Klungkung, Bangli, Gianyar, oh, Kejang lah pasih, ci sing lah pasih. Bangli orang sing lah, si kéngkén. Cang lah. Cang Bangli. Di Klungkung, di Klungkung. Oh, di Klungkung. Ci, udah lah pasih. Di Getakan. Udah. Mbak. Desi. Ini ngide lemah Bangli né. Eh, gumi nongcret ci gén urus. Oh, ci kéto, ci. Eh, Eh, kéngkén sing kéto ci berkesenian, uli berkesenian bu kalah ci. Adi? Uli Klungkung, Klungkung. Eh, yén alih, karena Klungkung adalah juara barong tahun ini. Adi kéto? Men, penampilan Klungkung tuh terbersih bagi Bukan, niki di pura penataran. Oh, terbersih. Oh. Adi kéto? Di Denpasar kan di pura penataran. Nu ada pelih. Oh, tukang bapang cang paling ada song mutlak. Anyar Sari. Bener. Bangli sing ada pelih. Apa? Iko sing nawang Google Map. Oh, nge-L tuh. Banjar cang lah. Siap, siap. Lo barong ini ngomongnya iko bilang. Or, ini nyawa itu. Barong, wah, tembung. Wéh, ci sing ngirim barong, lengah. Cang sing ngerti ja munyi dia, inggih. Barong awak, tempo. Oh, barong sini awak gén sing sindas, ya iko sing misi. Eh, awak, awak, awak uli Negara. Hah? Barong awak, tempo awak, awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Cang sing ngerti tuh munyin ci. Déwa Bang hadir, semua. Awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Ha. Makena saja batis uli ja. Karangasem. Uling Bangli. Ada uling Bangli. Eh, kadi awak boneka Barbie ke knockdown. Eh, yén di Negara awak tuh nyonyo. Oke. Eh, kalar. Nggih. Yén di Negara awak tuh tonyo. Oh, berarti tendas gamang, batis memedi gitu. Sia. Ada wong samar jeneng. Eh, onyo, onyo tuh. Oh, nyanga, oh, nyanga. Oh, uli tutup batis ke tutup duur. Awak. Oh, berarti yang di Negara, né awak, né awak, né awak, né awak, né awak. Yang di Bangli né tendas ada né. Betul. Né tendas, né lengen, né batis. Batis. Né awak. Awak. Patuh. Né jelema sing ngerti apa aja lah dua né. Eh, yang di Negara ngora awak mai. Yén ngora kemu iban, kemu iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Eh, sing kéto carané. Yén ada timpal jak telu di panggung, yén awak, si awak ajak onyang. Yén iban, iban ajak onyang. Kéto nak ci, ci awak. Awak ngomong aja nak bungut bujur no. Eh, kéné, kéné, yén ngora awak, celepa. Né, né, celepa, celepa. Yén ngora iban, pesua. Oh. Oh, berarti ajak kurenané jumah kéto masih. Nggih. Bu, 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 awak, awak. Karena yén bu nyoh ya, bu, bu, iban, iban, bu. Ijo ibanan ibu. Eh, mau wagin né. Nggih. Né di bumi getaran. Apa getaran? Apa ada? Apa ada? Ci kopi ba amah, ci jaja bet lah, nasi bet lah. Getakan, getaran. Nah, aku ngomong getakan bisa. Kan, sing bisa ora getakan. Manusia. Contoh. Oke. Nah, ora. Yén dini iban ora, awak iban, awak iban. Mani nak getakan melali ke Negara, telah beling banjar awak. Banjar ada apa? Ah, sing nawang banjar. Eh, jani awak dini ngoyong. Iban dini ngoyong omah. Itu mendampingi banjar ada. Oh, tetangga. Sing bisa ora tetangga. Manusia ya. Nah, nyontohe. Eh, mati sama contoh ini. Gitu, iban ini masyarakat getakan ya, awak iban, awak iban. Lah beling ngene. Mau kéngkén maksud ci ja seperti? Kéné, ini sing ngerti apa nih? Yé, kéné nah. Nih, dengarkan baik-baik. Yén iban ngora awak mai lakua. Yén iban ngora kéné ada noh. Nanti awak bingung. Ci gén sing ngerti ja munyin ci salingin. Kéné, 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 kena kan? Iya. Berarti yén kemu iban, awak. Oh, yén ngorang saya, awak. Yén ngorang iban, kamu, kamu tuh iban. Oh, ini baru ngerti. Itu, ci, kayak gitu aja kayak ngomong dari tadi ngerti dah aku kayak ribet kali orang ini, ci. Bahasa jelema tuh. Sing ngerti. Ké, ké apa ké? Ké, ké yang di Denpasar tuh ké itu kamu. Oh, yang di Denpasar ké itu kamu. Kamu ngora itu kamu, tuké berarti. Jadi, itu tuh, kamu ké. Itu kamu, tuké. Cara beburuan ini. Tuké, tuké. Sik, itu maksudnya, Cok. Oh, ya ini kayaknya ada jadi PLN ya nih. Huh? Balik. Duh, Bu. Tadi cara léak yang berubah-ubah ya. Bisa ké, banyak berubah jadi cok. Banyak pengecasa ada deh, sih. Sing maksudnya lengah. Mula itu di Denpasar. Denpasar, ya nalih di logat paling enggal nak ngeresep. Adi? Adi gitu. Singkat, padat, dan jelas. Contoh. Contoh, orang balik banjar, lénjar. Balé kulkul? Lekul. Balé daja? Lejo. Énggal. Ya, olahraga sepak bola, sebol ada. Adi? Men sepak, bisa balé kulkul. Balé kulkul? Lekul. Balé daja? Leja. Balé banjar? Lenjar gitu ya. Sepak bola? Sebol. Eh, kijo, kijo. Main olahraga, olahraga apa? Sebol. Buung olahraga. Men? Calonarang kan. Adi? Sebol sih ya. Yang orang hujan, uj, uj. Men yo. Hujan, uj. Hujan bales, ujbal. Ya, ada hujan bales aja. Ujbal, ujbal. Dudbat, dudbat. Apa dudbat? Duduk baju. Ada cara jelema India dia aja. Ini. Ujbal, ujbal. Dudbat. Kalau paling bagus yang bahasa, yang orang perempatan apa? Pempat. Oh, amah munyi ditu. Singkat ditu ternyata. Pempat. Singkat karo apa singkat-singkat jaden. Denpasar singkat-singkat. Adi? Men perempatan di Negara. Di Iban uli jo. Bangli. Di Bangli apa orang perempatan? Perempatan yo. Oh. Adi lebih liu, adi lebih. Nah, di Bangli lah serba oh bahasane. Oh gitu. Oh, di kijo ke perempatan ni ngaba sepeda motor, oh. Ngajak I Nyoman, oh. Melali, oh. Ada Parade Agung, oh. Cepoke besaut. Iya. Oh, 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 oh. Bener di Bangli kan pingin rumah sakit jiwa. Lima dia ngomongnya anak, anak Bangli buduh langsung. Adi? Ke perempatannya, oh. Menek sepeda motor, oh. Ajak I Nyoman, oh. Oh, oh, oh. Ci ngomong belek, Ci. Ini paling lengkap. Perempatannya, oh. Oh. Yang si awak perempatan. Perempatan. Nungka A, B, B, D. Ini paling sama nungka. Apa bisa? Pempat. Pempat. Cara duké len-lenan. Si, yén si awak duké jepes jelana tuh. Apa jelana? Sing nah. Sing jelana. Eh, ini dadi egega, ini dadi ubeta jelana. Egega. Sing namanya egega. Sing. Ih, eh, ini. Kumaha kudu kerauh. Hah? Sing ulung. Kiap li. Eh, lama kiap bobo. Karena ditu megabura. Apa megabura? Meraraan ditu buden. Meberarakan. Bisa orang merarakan. Mendep. Contoh. Eh, cekan beli bene sedang baleh. Berapa? Kada nak pesu rangda. Berangda. Egega. Sing nawang egega. Sing. Sing ada nak nawang egega. Eh, nih, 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 nih. Egega. Oh, buka. Tuh, celana tuh nih dari egega kreot. Ajak ubeta. Oh, pintu. Sing bisa ora pintu. Mendep. Contoh. Nah, celana. Tuh, bukan tuh, yuk. Pempak. Kan ada duké, kan memunyi kodok-kodok tuh, em. Itu bebungut atas celana. Pempak iya orang metabrak. Metabrak. Aduh, bisa metabrak. Iya nak metabrak di Denpasar di wareg langsung bahasa. Aduh, aduh. Men metabrak, metabrak telur, metabrak terang bulan. Coba tebak dari lengah. Gue berubah dong. Sing muluk itu. Berarti iya ada nak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Iya, kéné pasti ngomong. Iya. Eh, aduh nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Cek uli dija ya metabrak, cek uli sebol. Adi bisa suud sebol. Kayu sing nepukin jalan nak utsbal. Oh, yo kal dut bac. Apa dut bac? Duduk baju. Yo sing ngerti. Yo sing ngerti. Denpasar kawé nih. Ah, makanya tuh mualek nak Negara. Mau caro arti Negara. Negara. Ne. No. Ngelik. Ro. Oh. Lén suba ngamah-ngamah munyi, lén suba sing bisa mengea. Eh, negara. Ga maluna. Yén ro maluna, neraka ya pada. Aduh, apa tuh jajain ada? Eh, nah, uli ija iban. Awak uli neraka. Melengah. Eh, eja, eja, eja. Ah, saya pun eja. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes jeneng tijar barongsai. Mau saya suruh yuk bagus di Bangli. Di Bangli mula luung. Bangli. Bang. Barak. Li. Ini gedé. Konden awak. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Merah. Li. Lia. Lia bara. Ah, bara. Padahal lia ungu yo. Awak lia bara. Ci orang lia bara. Ini lia badeng berarti. Kita bersatu lia badeng, lia bara, lia ungu. Akan bermain sebol. Cina jangan balik, Cina. Apa? Saya cara kumin ci luwung. Negara, negara, nelik galak rengas, tegas. Dia ngomong negara, entah belaka di pengkola. Celana agak koloha. Galak nyamu di pakaha. Oh, jet nggak kena tabia. Tabia biasa sih tabia. Oh, makanya nak gitu. Negara tuh tegas. Jadi pemimpin cocok. Bangli ada mesti pajak munyi negara. Munyi jo. Bah, yang di Bangli uli kaja ke Kelo udah beda bahasa. Bu. Contoh, ada mesti pajak munyi negara kan A sih. Pecah pelangga di pengkola. Galak nyamu di pageha. Benar. Itu kan A. A. Iya di ada mirip A akhirannya. Di jodoh. Di Kintamani. Contoh. Songan. Oh. Aduh, kini bayi raga hidup di gunungan ini ngara bisa bubu apa? Kangguang bak ini ada di gunungan ini, Ru, ada bakul ada, bawang ada, tabia Maradona. Munyi bahasa planet apa jelema tuh? Planet jelema kayaknya. Bahasa jelema. Coba, aduh. Kini bu raga hidup gunung tuh ada bisa bubu apa? Ah, apa? Apa tuh yang mani berarti? Tadi? Dia nelok emek. Sing. Apa sing, sing idang mupu apa? Kangguang bak ini ada di gunungan ini. Kulada, jirada, tap, tap layar, bawada, tap, tap layar. Tabia Maradona gitu. Kulada. Kul, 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 nih. Kul, kul. Sing, kul sayur, sayur yang kecap saya itu kul. Oh, kul. Ah. Kul. Bungut si kul. Jangan ke Denpasar, kul tuh dingin. Aduh, kul. Nah, yang di negara kul tuh. Kul biasa. Ada yang ngomongin jukut. Ada, ada. Patuh. Patuh. Jir apa? Jir. Do, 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 do. Jir. Oh. Jir. Gong, gong. Jir ada, tong ada, gangsa ada, kendang ada, semua ada. Sing. Hah? Jir tuh di Kuramba itu jir. Oh, jair. Jir. Buin yang ngeta jelek tuh. Men tabia main sepak bola. Adi ya? Main sepol tabia. Ijo ada tabia main sepak bola yang aing kan. Men iya bisa ngora tabia Maradona gitu. Ada. Maradona oper ke Messi, Messi ke Ronaldo, Ronaldo gula. Sing, tabia Maradona sing ada buah tabia Maradona. Tabia sing ada buah tabia Maradona. Oh, tabia Maradona. Coba ya. Makanya lu saling ngwalek, cara nak paling bagus uli Bangli, bagus uli Denpasar. Tapi sing gitu. Né jani, raga dé dong apa adané menjelekkan satu sama lain. Apa tuh tujuan raga bersatu dini tau? Inggih. Né apa adané kalau ngelestariang né madan seni budaya. Benar. Ci urana ci uli Bangli, cang uli Denpasar, saling mempunyai kelebihan dan kekurangan. Bersatu dini di telun. Itu apa? Ini generasi raga yang ngelestariang seni budaya nyén biin. Nyén biin. Nah. Hanya dua gawa. Apa? Waga-waga. Apa waga-waga? Misi orang barong, negara sing ngirim. Barong negara itu penampilan terbersih di PKB tahun 2024. Tadi gitu? Tanpa kesalahan apapun. Adi bisa? Sing ngirim tuh. Kan bersih. Aman. Sing gitu lihat cara. Oh, sing. Enak gitu. Mesti ngirim barong dia merana. Oh, Kang Wang. Yang penting boleh ganjur. Buju, buju. Oh. Apa? Buju. Oh, ci ngirim boleh ganjur. Ngirim. Ci ngirim, ci ngirim sembarang. Iya. Karena Bau, ci. Tawang sama sing ngirim. Apa judul beli ganjur ya? Raja Buduh. Bujuh wang buduh wang lagi kan ngirim. Ci ujang juang, ci buduh ya. Kéné kan kena buduh lah. Ke jemak ke negara gedé. Yuk milu nutup gitu. Begitu buduh tuh barong awak buduh kan sing ngirim. Barong. Barong. Barong ci itu. Buduh. Iya lah nganggon tahun lalu ané keseleo tuh. Bangli. Orang nih. Ini keseleo kéné tuh. Tuh barong awak anggon kati jani sing ngilang keseleo. Oh, sing ngidang ngut batis barong. Bukan dong. Sing ngirim. Oh, ci ujang barong yo sih lé gaé nih baju barong lé. Ih, ini lé barong mung. Yuk. Ngawak-ngawak agin. Ini. Jangan ngaé barong tuh. Men bukti barong awak cila di keseleo. Cici waktu lah barong. Oh, coba. Ngaé, ngaé. Eh, jani gumi gerubug. Yang bareng. Mara sing nawang entet bedak sih. Apa, apa? Lemah nih. Coba, Bu. Tapi napa ketakonin sisia sing ada di masuk. Mang Dispek. Sisia nih bisa. Ada mana anak-anak tuh, mana sing masuk kelas sing, kelas kuda, kelas 6. Ada sing masuk, oh, lagi Bu Guru. Kayak dia magadang, Bu, kita sing masuk. Aduh, kita Klungkung. Mani awak lah, karena di Klungkung gak soal. Tiap hari cuma magadang. Ke sing masuk-masuk. Langsung. Aduh, alu anjing. Nama gak ada fungsiné. Tuh. Jani nyejer Ida Batara, dado napa pertiwi, kenapa alit-alit orang mau balik. Siap, Bos, siap. Bisa alit-alité nerusang dan bidang sebagai regenerasi tapek kesenian. Iya, tuh, Bu. Sing ngaé-ngaé. Jani wak gumi, Bu. Oh. Pekerjaan nyamuk telah mati. Bener. Cara sing ngerti apa penyebabné. Tuh, bener. Nih jani, yén suba kéné gumi. Hah? Iraga kecil sing ngidang, sing iraga kal maragatang masalah. Men jadi kecil sekarang kepatihan. Hah? Ditu iraga masadu, kok kéné gumi. Leh. Gusti Patih. Oh, Gusti Patih. Hah? Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti. Gusti. Patih. Patih. Oh. Gusti Patih. Gusti Patih. Nah, ntar. Nah, si ini Iban ini manggilin. Ya, nah, penyanyi, nah. Mai, mai. Amitan lugra Gusti Patih. Apa uli neraka? Ya. Punaka. Bu. Adi ingal saja. Nggak boleh dini. Genep ketansi. Kan nak mau kelupo. Aliang Iban ci tongos. Bu, bu. Aduh. Ini lagi kerap. Aduh, cara gamelan bareng bang, gamelan Bandung. Oh, sudah. Dawa kalih sampun ayas injih Sri Narapati. Inggih durus-durus medal, duaning niki parekan druéné sampun sayaka jagi nyapa nyuwun semedal dané. Semua mega mai. Wantian kumeteri kandang. Sang Maraga Wikan. Inggih. Kadi rasa mara mawacana ilang dadi aja. Saja. Maka jeneran pratiwi. Bocah tumur kanang samudra. Bocah. Mambang ikanang dina maka. Itu Sang Maraga Wikan. Wicaksana. Papan riwu sawangarangsuk umang busana kepatihan. Risampuné Ratu ngrasuk busana kepatihan druwé. Sotinaning mangké. Mapan hana cerak. Walau-lau batangkil. Titiang sampun kaulan Palungguh Gusti tangkil mriki ka Karang Kepatihan Durung. Mau Gusti. Sosan Wijaya. Bikin ombak, sayang. Pakai topinya ya. Ya. Oh, mawas, mawas, sira kemerikanang. Inggih, titiang, titiang, niki. Lawan hanya teri neraka. Patut, patut, Ratu. Titiang sampun kaulan Palungguh Gusti. Suaning mangkin ri sakamijilan sira tuan. Ayu nulaning pariyatna. Duh, kapan titiang purun tuna saja. Nyanggara kadi sakamijilan Palungguh Ratu. Yan wikene sabda sira tuan. Inggih sayuwakti titiang atonang kadi sakamijilan Palungguh Gusti. Luir prabawa karura kara ton titiang. Wah, pada cedaning, pada cedaning. Ring abda ring dija rerekang titiang Palungguh Gusti malinggih. Yén mari kanak samudra kadi apa? Di pasihe yan ring samudra Sri Narapati Hyang Baruna katon ira luir kadi Sang Hyang Baruna. Palemah Palungguh Gusti. Luir kadi Sang Hyang Baruna. Patut. Woi. Amin. Mawi bawuri tekan sun sira. Mawi bawa kadura kara ton titiang Ratu. Pon malah catus pada kadi apa cara? Wah, ira titiang ring catus pada kadi Sang Hyang Catur Muka palemahan. Nggih. Kadi Sang Hyang Catur Muka. Ya, Ki. Iya. Kayaknya ton, kayaknya ton sareng kayak suka setreng. Oi, mapilah kena pada kawitnya. Lurus sira tu mamargi titiang ya. Lurus. Bangunan iban cici pules ini dia ada. Bangun, bangun. Giring, giring. Sorong. Jawa Tengah hadir. Ayo tap-tap layar, tembuskan 150. 150K. Ini pakai, ini pakai. Udah, udah nyambung kok ini. Metu ikang adanyana. Waduh, ratu, aduh, ratu. Ini dia, ini dia. Waduh, ratu, waduh, ratu. Tindak, tindak. Sopai lapah pun sira. Karyan ati. Inggih, aduh, Ratu. Gusti Patih Taskara magunangan Palungguh Gusti. Titiang tangkil mriki ka karang kepatihan. Kemu ia ja nénten tios jagi pacang nguningayang indik kawéntenan ring Kediri Raja Ratu jagaté matemahan becek agung jagaté. I Ratu ja dados lah meneng-aneng karang kepatihan. Nénten I Ratu ngaksi minakadi jaga panjak drué sami. Katiba sengsara bahaya Ratu Gusti Patih. Mangan tulasing ulun cerah. Tedia! Cerakan ingsun ngaku. Terima kasih sudah mau begadang. Oh, tepung miber arsing soal isuka. Nunas lugra titiang jagi ngocap dan ngocap. Paman, paman ajak dulu. Atembung né makeber sing ada pelih buka raos pamané, paman. Mapana kaya mangké jagat Kediri Raja. Ati ben bencana gering marang. Inggih patut, Ratu patut. Mangkana Kayak ini selesai jam 4.30. Panjak oyeng Kediri Raja pecah tanpa dosa. Nika sampun Ratu kayun-kayuné. Mangkana juga Di sini jam 3.30. Saji maling awas Raka Riana Madri juga amang. Sami pepatih tabeng wijang ring Kediri pun ngemasin palastra Ratu. Maling saji makawon demang demung Sudarsana Raka Riana Madri sami sampun masin palastra. Ning mangkin wénten Ratu manten siki anggén titiang pangantungan padéwékan sareng panjak-panjak makasami Ratu. Komang Restu durung, durung. Iwan tan sing salunanake. Yeki kramanira I Walu Tengira. Wah, sing leh ban bena naga. Benar. Ne ulian I Walu Natengira. Wah, ni suba. Mapan I Walu Natengira. Wipraya. Amala sakit hati ni. Ni suba sing kena menalikan gumi. Nah, kadén ya bayang kal rahayu. Kéwala ni suba. Dugas di mana raga nepukin melah ni jati, raga nepukin di madan sakit. Ni wis ada lén parisolah I Walu Nata, ngwala sang sakit hati. Raja. Mangké érang tuas iwang naga pemadai gede. Nya. Singa. Ngapaning ulun? Ini tabeng wijang jagat Kediri Raja. Nika sampun Ratu mampani Ratu pinaka pepatih tabeng wijang. Kaya mangkin mapan rumenget pakon Sri Naranata. Rumenget Ratu ring titah Ida Sang Naranata. Lama kali sida mejahaken I Walu Natengira. Mangdane ngidang mademang tuh. Raga. Ini dia. Mapan anu titah pakon Sri Naranata. Yén sampun keditah punapi mangké? Bang adi apunapa kita pakon ini? Oh. Titiang dados parekan wantah prasida ngiringang pada sagami Ratu. Yén Ratu jagi pacang mayuda titiang sadia ngiringang Ratu. Wargita itu hasil. Iwan sama kada kena kalau itu hasil tuan. Nika sané atitiang titiang. Jumucuk haning dirah diraja Batara. Lah, baik kemudi ke tanah dirahnya jen paman. Nika sané atiang titiang Ratu, sampun malih mapilih déwasa ngiring sadinané mangkin mrika kedirah wirangang wirangang Ratu. Lurus. Wah, ayo tidak. Siapa? Ayo. Dados pajangwalan pamarginé wénten napi niki dan Tuan rumah sesampun Sonanya Bali. Wah, sing masuk ke jalané, ngiring anaké wikan saking subur dekat ini. Bijak pempatan. Lagi ini dia. Andilik marasama kayungan. Diwasih, diwasih. Anu goak kamutah rah mini. Ada kedis goak mutahang gedé tengah pempatan. Anu suaran sono alau-lau. Munyin cicingé ngau. Dan niki ring penataran Bukit Barong. Yéki maka cihna gering matacaka. Pasut Ratu niki cihna. Ceciren gumi mangguh ni madan gering sasat marana. Gerubuk. Sing kéto. Yatna, yatna kita anuman jiwa pramanata. Yo kapan dini yang dulu saya Ratu lurus. Mangké, rigelis tujuh pandé. Terus. Ya, lain banjar, lain banjar. Nggih, nggih, ayu. Nggih, ayu. Kurang tahu melebas Cik Déwa. Sampun jek absen niki. Yén sing pelih ban bener naga yé mula umah I Walu Nateng ira. Walu Nateng. Tiang asli Gianyar ya. Apik déning kayu gedé-gedé. Oh, kowe halolan tingang ikanang. Wih, basang-basang manusia pegelanting cara bangsing di kayu bingin saja. Aring suarni kayu. Di mana kayu? Kowe watangan naga kayu. Wih. Suksema Hedi Indrawan. Ora mémé nyamur aku, saja. Di medén punyan-punyan beli saja. Oh, iya, mati sira Baskara Maguna Bipraya. Anglaraken aji sesira. Terus, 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 kegelarané Ratu Margia. Ah, iya, aku deh, sira wana. Nah, Ci sing manggil Indonesia ke Ci, Ci. Manggané mana? Tulis. Tulis. Cek, cek, mana cek, cek. Bukan awak. Gedé sini. Sukses, Gusti Patih. Walu Nateng Dirah nika kari ngerok. Deh, kalau di-upload di YouTube, di YouTube juga live. Sayu ati. Sekan tuh. Sekan. Dengan kepala mata sendiri itu menyaksikan tadi. Ya. Bubuk aling. Oh, ulian cing nepuk ini. Nah. Waduh, iya Walu Nateng. Yén ing kéné tangan sira, Baskara Maguna Praya amejahaken. Yén kéné aluk anu beneng, adem déwék ini. Makané mapan sira Baskara Maguna sampun mauruh mrikana kawisayan. Mapan dané Gusti Patih sampun awakin kawisésan mungkin kesadian ini. Mapan kita nglaraken geni sabuan. Nglarang geni sabuala. Ayo, ayo, bantu tap-tap layar. Metu geni saking siungan waranmu, metu geni saking netramu, metu geni saking lidahmu, metu geni saking kesukenmu bakal. Wah, uli dah-dah pesu api, uli di suara, uli di mata, uli di cunguk, uli di bibir, muncuk layah, kaya suku-suku lima. Makejang pesu api. Wih. Halo. Sira Baskara Maguna natan nguras. Kéwala dané Gusti waké. Tabé wijang ngaling-aling andalan Kediri sing kemundur. Adot. Mangké nonton pusaka. Sira Baskara Maguna Bipraya Antonus Gatu. Suapi, woi. Suapi, woi. Oh. Ampun, ampun, isuan, isuan, alon-alon. Oké, itu yang ngejek. Alon-alon, Gusti Bakti. Melencak ke benuun. Ayo, atur nian, atur, atur. Ini benuun. Alon-alon, Gusti Bakti. Wow. Cék malu dané wénten terluka tidak? Aman, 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 aman. Aman, aman. Luar biasa nih, ini. Wih, jeg rasa kaselengakan. Dong di subané yuasin nyén ya ada. Anak bani teka mai saha nebek angkahe ritatkala waké pules. Luwih kadi keni kadi yang punya. Wong ngapal-ngapal mesti negeri. Kadi. Ya, di teka-tekaning suba pedas ban waké nolih, yén sing pelih ban arka, taskara maguna cai. Kita Prabu. Jeg cara nak buduh tak. Wani kita margana kuku maneti. Bani cai teka macelep mai ka umah Desti. Ya, Calonarang. Saha nebek tangkah wakéné ritatkala sirep. Ngomong kéné, polah masa patihane lagi. Apa mula kéné? Polah patihé ané ada di Kediri Raja, selah nyali nang bedik kal masih. Dija mirip maan ajah-ajah. Menang ring di singsa sira Walunata. Mirab dija pelih né Walunata tegang. Orahang jani mumpung masadu ajeng. Makana maca sira tuas karemang. Walunata. Girang kok gitu. Eh, waluna Tempe. Setengah lilin nih. Wah, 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 sudah. Engkén, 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 engkén raos I Déwa né. Yén mengkéné budita kita malu pokokné keramat pokokné keramat. Yén kéné suah munyin I Déwané, saut I Déwa kén parilaksana dini di gumi. Oh iya, mangké bembeng tanah tawang kali. Né jani. Udah sih, atas kamu. Udah, udah. Niatnya udah. Kuping I Déwané pang seken ningehang. Ya, tidak, malah kena di boleh. Rangdanya Gus Epi. Iya, kamu tuh kayak pakai siksa. Kapan? Ruang rare, wong cilik, wong pakito angrista. Yén sadi dari yén hana wong malupa maring kanang jagat, malupa maring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malupa maring Niki ring Banjar Sari Merta, Getakan, Klungkung. Benar, kita angrista. Hah. Né jani gegelar I Déwané mula pangiwan desti. Kéwala kalan I Déwané pelih. Makasih, Kak. Matiang wong tanpa dosa dak sing ngelah pelih. Yén ada kanti nan dini hidup di gumi sing inget tekén kawitan, sing inget tekén leluhur. Wenang I Déwa madem. Kéwala ngujang panjak wakéné sing ngelah pelih duk oleh pademang. Yén mengkéné. Sing sarakan aji pengliakan. Nista dama maka barang. Yén kéné Déwa nglarang pangnestian pangliakan. Nista kama léak nista ané. Gus Epi yang nyolahan sesuunan. Suksma, suksma kopiné niki. Adha, terima kasih. Wéh, arep mabuna. Bener saja apa né orang cai. Menawa kita sampun ngerti kawisayan Sinuwun Mati. Mirip botelah benci melajahin kawisayan waké. Yap, yap, lekati. Mapan waké mula sing ada lén, pica panugrahan ring Ida Sang Hyang Durga. Aji pangiwa, pangliakan, dharma wéji, kadraku. Aji pangiwa, pangliakan, dharma wéji né mula gegelan wakéné. Dharma wéji wenang amati-mati wong mati. Dharma wéji nak dadi ngamatiang anak sing lapelé. Kéwala kita prapta ing kéné, bepraya madakira wanu mati mati. Kéwala keneh ci teka mai kal ngapa walu nada kéto. Bos karo bapu, menawa kita sampun maksa, andang berkelana saya aku. Ya, tas karo maguna, cai. Apa ké suba pepek sima dua raja? Kén sastra, sastra. Parasa andel kén iban ci dadi ksatria. Bani cai teka mai. Nangtang bayu. Nangtang bayu. Ceritanya panjang. Pati cai mai. Lama kanu natang kuruan batu modal gitu. Pangsit ya. Yunan urut ki ngajak cai. Yang yuki itu. Tap, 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 Mami Gemoy, tap, tap, sampai tembus 200K. Yén saja kesana patih mau tamu jalan, sambung kan. Nggih, di Klungkung Getakan. Kesaktian nih. Wah, pada makanya. Suami anak saking mriki kuat amat. Makan ora sebab. Wah, wah, kejeng sing jerih, uling dija, uling, uling samping, mailan. Kalau tembus 200K nih, ikut ke setra nih ntar. Nggih, nggih, Cik Déwa. Tap-tap sampai 200K. Tanya watangannya masih di setra, nunggu Ida Ratu tedun mrika nangiang. Siap, siap. Oke, Mas. Sukma udah lama katanya. Banyak tap-tap, Cik. Nih, Nyom, terima kasih. Ah, enggak. Siap, siap, suksma. Kedinginan di sini nih, dingin sekali cuacanya. Atha, terima kasih. Klungkung, Klungkung digetakan. Belum. Mayat, mayat dulu, bangun dong, watang. Nyantos niki. Iya, lah. Ata, terima kasih. Siap, siap, siap. Nggih, gas, gas, setra. 48. Suksema, suksema semeton. Nggih, nggih, aman ya. Wah, mami gemes ini jit cas. Gus Deria mau banten ya. Kiluk. Kiamat. Bang, sekarang dingin san ini, dingin hujan ini. Kiap sing suba biasa soalnya, cuman dingin ini ngecek. Enggak. Anda aja nih, Anda. Krisnanda kopi demen wi. Sis, suksema, suksema. 25. Kayaknya ada betiti, tapi HP ini kan hidup kayaknya nih. Rahayu, rahayu. Daki tuh kena ya nyiram watangan tadi. Kalau acara kayak gini tuh. Erna ya, hayu. Jengki, jengki, luka tuh kena ya watang ancah lantang. Nyap banget jo obat kiap, guys. Mantap, mantap. Nyaman, terima kasih. Ata, terima kasih. Ira jang peteng. Nggih, nggih. Nggih, nggih, gas. Hujan, hujan. Siap, siap. Gerimis. Tali Lestari, terima kasih. Dinginnya. Pun makan. Ta, terima kasih. Mami gemoy. Terima kasih. Ayo, ayo, keluarkan gift terbaik kalian, semeton. Semang. Suksma Eka. Dengan Terima kasih. Kentuel, terima kasih. Ih, durung mrasidang tuh. Mangkin kurang tahu. Tunggu dulu, tunggu. Sabar, dumun, sabar. Belum, belum. Nah, center lah. Sabar dulu, sabar, sabar. Hah? Live, live. Live TikTok, live Telonara. Di live YouTube. Ini ngejar mana? Iki ngetor nih. Ya. Menang, menang, Sari Triwana menang. Minggir, minggir, minggir. Coba deh, PJ nih, coba deh. Ayo, HP, itu HP, HP. Itu HP, itu HP. Minggir kidik, kidik, kidik. Kamane, kamane, kamane pada. Kamane ke malu melang. Saya takut toya anget, toya dingin ya, takut sih. Ih, 4.30. Udah, udah, semeton, udah selesai, Ton. Tadi suasananya tegang, nggak berani ngomong. Makasih yang sudah tap-tap layar, yang sudah nerbangin gift. Engkén cara, engkén cara suang. Engkén suang cara.